Hello viewers, welcome to OneNextEducation. মই আমৰিন জাহান শেখ আজি আপোনালোকৰ ওচৰত আকৌ নতুন ভিডিও এটা লৈ আহিছো। সো ভিডিওটো আজি এইটো ভিডিওত আজি আমি ক্লাস 10 ৰ যি SEBA board social science আছে social science ৰ যিবোৰ chapters আছে history subject mainly history হক geography হক political science economy যিবোৰ আছে তাৰ chapters বোৰ আমি কি thoroughly discuss কৰিব ওলাইছো। সো বহুত students এ request কৰিছিলে যে ম্যাম চ্যাপ্টাৰ বোৰ ডিসকাস কৰিব লাগে সো তেওঁলোকৰ ৰিকুৱেষ্টৰ অনুযায়ী মানে আজি ভিডিওটো প্ৰস্তুত কৰিছো। সো এইখিনিতে ক'ব বিচাৰিছো যদি আপোনালোক আজি নতুন আহিছে আমাৰ চেনেললৈ তেন্তে প্লিজ শেয়াৰ কৰিব সাবস্ক্ৰাইব কৰিব আৰু বেল আইকনটো প্ৰেছ কৰি দিব আৰু যিবোৰ অলৰেডি মোৰ ফলোৱাৰ্স আছে তো তেওঁলোক কাইন্ডলি ভিডিওটো শেয়াৰ কৰি দিব যাতে বেলেগ ল'ৰা ছোৱালীৰো সহায় হয়। তেন্তে আহক আমি ভিডিওটো স্টার্ট করলো। ফার্স্ট চ্যাপ্টারটো আছে পার্টিশন অফ বেঙ্গল আৰু স্বদেশী মুভমেন্ট। সো এই চ্যাপ্টারটোৰ আন্ডাৰত কিছু সাব টপিক আছে 7টা যেনেকা the background of partition of Bengal আছে স্বদেশী মুভমেন্ট consequences of স্বদেশী মুভমেন্ট আছে স্বদেশী মুভমেন্ট আৰু ন্যাশনাল কংগ্ৰেছ এন্টি মুভমেন্ট অ্যাকশন অফ দি গভর্নমেন্ট আৰু কন্ট্রিবিউশন অফ স্বদেশী মুভমেন্ট। সো এই 7টা সাব টপিক আছে সো এইকেইটা আমি ডিসকাস কৰিম। মানে মই স্ক্ৰল কৰি আছো তললৈ গৈ আছো। So, first whole partition of Bengal 1905 to 1911 AD and Swadeshi movement. So, introduction at key disease how the partition of Bengal is one of the most important chapter in the freedom struggle of India. This partition, which occurred during the reign of Lord Curzon, is a historic event in the political history of India. So, কি কৈছে এই partition of Bengal যেটো হৈছে এটা important chapter আমাৰ যি ফ্রিডম স্ট্রাগল হৈছিল তাৰ এটা ইম্পৰ্টেন্ট পাৰ্ট হল কি পার্টিশন অফ বেঙ্গল আৰু এই পার্টিশন অফ বেঙ্গল মিন্স কাৰ সময়ত হৈছিল লর্ড কাৰ্জনৰ সময়ত হৈছিল আৰু এটা আমাৰ ইণ্ডিয়াৰ এটা মানে গ্ৰেট হিষ্টৰিক ইভেন্ট বুলি আমি ক'ব পাৰো। The creation of two states by dividing the West Bengal province started a national struggle against the British rule in the whole India. So কি কৈছে যে সেই সময়ত ব্ৰিটিছ বোৰে কি কৰিছিলে যেটো বেঙ্গল প্ৰভিন্স আছিল সেই বেঙ্গল প্ৰভিন্সটো কি কৰিছে দুটা ভাগত ভাগ কৰি দিছিলে আৰু এই যে দুটা ভাগত ভাগ কৰিছিলে ডিভাইড কৰিছিলে সেই ডিভিজনৰ কাৰণে কি হল যে গুটেই ইণ্ডিয়াখনত কি এটা ব্ৰিটিছৰ এগেইনষ্টত এটা মানে জোৱাৰ আহিছিলে সো ব্ৰিটিছৰ এগেইনষ্টত হৈ গৈছিলে। This event is known as the second important political upheaval in India after the Sepoy Mutiny in 1857. So আমি সকলোই জানো কি Sepoy Mutiny কথা তোমালোকে পাই আহিছা ক্লাস 9ত আছে Sepoy Mutiny যেটো হৈছিল 1857 যত তোমাৰ কি যিবোৰ সিপাহী আছিলে একচুয়ালি সিপাহীবোৰ কি কৰিছিলে ব্ৰিটিছৰ এগেইনষ্টত কি কৰিছিলে ফাইট কৰিছিলে Sepoy Mutiny হয় নে আৰু হেতু এটা ফাৰ্স্ট আছিলে যেটো ব্ৰিটিছৰ এগেইনষ্টত আমাৰ ইণ্ডিয়াত কিবা এটা মানে ফ্রিডম স্ট্রাগল এটা স্টার্ট কৰিছিলে আৰু তাৰ পিছতে যদি আমি ক'ব পাৰো যে Sepoy Mutiny পিছত যদি কিবা হিষ্টৰিক ইভেন্ট হৈছে বা ব্ৰিটিছৰ এগেইনষ্টত যদি কিবা ফাইট হৈছে হেতু হল কি যে Partition of Bengal যেতিয়া Partition of Bengal কৰিছিলে তেতিয়া মানুহে কি কৈছিলে ব্ৰিটিছৰ এগেইনষ্টত গৈছিলে। In the last part of 19th century and in the beginning of 20th century the national movement became very strong in Bengal province. So কি কৈছে যে 19th century লাষ্টৰ ফালে আৰু 20th century ফাৰ্স্ট ভাগত আৰু বিগিনিংত কি হৈছিলে যে ন্যাশনাল মুভমেন্ট যেটো ব্ৰিটিছৰ এগেইনষ্টত এটা হৈছিলে ঠিক আছে হেতু বহুত ষ্ট্ৰং হৈছিলে। This consciousness and uprising among the people put the British government in a dilemma, and to suppress this national uprising, Lord Curzon created a new province named Eastern Bengal and Assam. So কি কৰিছে সোৱা যেতিয়া ন্যাশনাল মুভমেন্টৰ এটা মানুহৰ যে ফিলিংস আহিছিলে যে ব্ৰিটিছৰ এগেইনষ্টত তেওঁলোকে যাব বিচাৰিছিল তেওঁলোকৰ এটা যেটো ফিলিংস আহিছিলে সেই ফিলিংসটো দেখা পাই কি কৰিছিলে ব্ৰিটিছে সেই সময়ত ঠিক আছে এইটো সাপ্ৰেস কৰাৰ কাৰণে তেওঁলোকে ভাবিছিলে যে মানুহখিনি যেটো ব্ৰিটিছৰ এগেইনষ্টত হৈ গৈছে সো এই বস্তুটো কেনেকাকে দবাব পাৰে হেতু সাপ্ৰেস কৰিব পাৰে তাৰ কাৰণে কি কৰিছিলে লর্ড কাৰ্জন সো লর্ড কাৰ্জনৰ সময়তে পার্টিশন অফ বেঙ্গল হৈছিল সো লর্ড কাৰ্জনে কি কৰিছিলে এটা নতুন প্ৰভিন্স কৰিছিলে আৰু প্ৰভিন্সটোৰ নাম কি দিছিলে ইষ্টাৰ্ণ বেঙ্গল এণ্ড আসাম
by adjoining East Bengal to Assam আৰু East Bengal to কি কৰিছিলে অসমৰ লগত যোগ কৰি দিছিলে মানে জয়েন কৰি দিছিলে on the other hand by keeping the remaining west parts of Bengal with Bihar and Orissa so Bengal took দুটা ভাগ কৰিছিলে east ভাগটো কি কৰিছিলে অসমৰ লগত জয়েন কৰি দিছিলে আৰু west part to Bengalৰ western part to কি কৰিছিলে বিহাৰ আৰু উৰিষ্যাৰ লগত কি কৰিছিলে জয়েন কৰি দিছিলে আৰু হেতু আগৰ নামেৰে West Bengal হিচাপে জনা গৈছিল The whole country stood united on the protest to this partition আৰু গোটেই কান্ট্ৰিৰ মানুহখিনিয়ে কি কৰিছিলে protest কৰিছিলে ব্ৰিটিছৰ এগেইনষ্টত এই যে বেংগলটো ভগাই দিছিলে তাৰ এগেইনষ্টত কি কৰিছিলে protest কৰিছিলে It created a new era in the uprising of national sentiment in every Indian. So, etu ki korisile eta notun eta era eta notun kihor mane sisti korisile manhor monot ki anisile eta national sentiment eta hi goisile nijor dekhor proti jitu sentiment jetia Bengal bhag kori dile tetia manhor ki hol eta national sentiment eta jagi gol. In reality, the movement against the British policy of partition of Bengal was the first active national struggle in all Indian perspective. So, today we reality chabo jao to the movement against the British policy. So, British bure jitu policy loisile partition of Bengal kora. So, yar against to jitu movement hoisile, thik ase etu ami first active national struggle boli kobo paru. Amar Indian manubur প্ৰথমবাৰৰ বাবে যদি ক'ব যাও যে পুৰা অ্যাক্টিভলি তেওঁলোকে মানে ডিটারমাইন্ড হৈছিলে কি ব্ৰিটিছৰ এগেইনষ্টত ফাইট কৰিব সো এতিয়া আছে the background of the partition of Bengal so partition of Bengalৰ background to কৰপৰা start হৈছিলে The British government introduced Regulating Act in 1773 and upgraded the post of the Governor of Bengal Presidency to the level of the Governor General. So, কি কৰিছিলে সোৱা so এটো বহুত আগৰ কথাৰ পৰা লৈ আহিছে যে partition of Bengal to কেনুকাকে start হল so কি হৈছিলে সোৱা 1773 কি হৈছিলে ব্ৰিটিছ গভৰ্ণমেণ্টে এটা কি কৰিছিলে ৰেগুলেটিং এক্ট এটা ইন্ট্ৰোডিউস কৰিছিলে আৰু কি কৰিছিলে সেই সময়ত যে গভৰ্ণৰ অফ বেংগল আছিল সেই গভৰ্ণৰ অফ বেংগলৰ কি কৰিছিলে পজিশনটো কি কৰি দিছিলে আপগ্ৰেড মানে ওপৰত উঠাই পেলাই তেওঁ কি বনাই দিছিলে গভৰ্ণৰ জেনাৰেল বনাই দিছিলে By this introduction, the two governors of Bombay and Madras were brought under the control of the governor of Fort William. So, কি হৈছে সোৱা যে এই যে ৰেগুলেটিং এক্ট যেটো স্টার্ট কৰিছিলে যে গভর্নর অফ বেঙ্গলৰ পোস্টটো যে গভর্নর জেনারেল কৰি দিলে তো এই গভর্নর জেনারেল কৰাৰ লগালগ কি হল যে বোম্বে আৰু মাদ্ৰাছৰ যি দুজন গভর্নর আছিল তেওঁলোকক কি কৰিলে Fort William নামৰ গভর্নৰৰ আন্ডাৰত আনি দিলে Since the area under the governor of Fort William had become vast, the governing of Bengal province was given to the lieutenant governor. ঠিক আছে so কি কৈছে যে যেহেতু এই বোম্বে আৰু মাদ্ৰাছৰ যি এৰিয়া আছে জাগাখিনি আছে হেখিনি কি কৰিছিলে ফৰ্ট উইলিয়ামৰ আন্ডাৰত আনি দিছিল আৰু আনাৰ লগালৈ কি হৈ গল এৰিয়াটো ভাষ্ট হৈ গল বহুত ডাঙৰ এৰিয়া এটা হৈ গল এপিনে যদি আমি বেংগল চাব যাও আকৌ এপিনে বোম্বে মাদ্ৰাছ যাও তো এৰিয়াটো বহুত ডাঙৰ হৈ গল সো এৰিয়াটো ডাঙৰ হোৱাৰ লগালগ কি কৰিলে যে The governing of Bengal province was given to the lieutenant governor. আৰু কি কৰিলে যেহেতু ডাঙৰ এৰিয়া হৈ গল এৰিয়াটো ডাঙৰ হোৱাৰ লগালৈ কি হৈ গল যেটো বেংগল প্ৰভিন্স আছিল হে বেংগল প্ৰভিন্সটো লৈ কি কৰিলে লেফটেনেন্ট গভৰ্ণৰ হাতত দি দিলে Again, it had not been possible to continue good governance in the Bengal province by just one lieutenant governor, as this province covered a vast area of North and East India. So, কি কৈছে যদিও বা বেংগল প্ৰভিন্সটো পিছত কি কৰি লেফটেনেন্ট গভৰ্ণৰ হাতত দি দিলে তথাপিও বেংগলটো আছিল কি বহুত ডাঙৰ প্ৰভিন্স আছিল বহুত ডাঙৰ এৰিয়া আছিল আৰু ইমান ডাঙৰ এৰিয়া এটা অকল সিঙ্গল এজন গভৰ্ণৰ দ্বাৰা ভালকে কি পৰিচালিত মানে কন্ট্ৰোল হোৱা নাছিল হৈছে So, after the Sepoy Mutiny in 1857, the British took steps to reform the Indian administration and the partition of Bengal was also included in this process. So, যেতিয়া Sepoy Mutiny হৈ গল 1857ত
তাৰ পিছত ব্ৰিটিছবোৰে কি কৰিলে যে ইণ্ডিয়া যিটো এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন আছে সেই এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনটোত এটা চেঞ্জ আনিব খুজিছিলে কি চেঞ্জ আনিব খুজিছিলে যে তেওঁলোকে কি কৰিব বেংগলটো কি কৰিব ভগাই দিব যেহেতু বেংগল এৰিয়াটো প্ৰভিন্সটো বহুত ডাঙৰ আছিলে সেই কাৰণে তেওঁলোকে বেংগলটোক ভাগ কৰি দিব বিচাৰিছিলে After the discussion between the governor of England and India, the decision was taken to disjoin a vast area of East India from Bengal. Aro discussion korile, kar logot korile, Englander Rani logot korile. Yes, so government of England logot korile aru Indian manu means amar general people no hoy jikhini British rule kori asile he governors bor. So ebu discussion kori pelai তেওঁলোকে কি decision lole je বেংগলক কি ইষ্ট ইণ্ডিয়াৰ পৰা ভাগ কৰি দিব ঠিক আছে keeping this view in mind on 7 February 1874 the state of Assam was created by including 6 districts from Brahmaputra valley so আগত কি আছিল আমাৰ অসমখন বেংগলৰ লগতে জয়েন হৈ আছিল so এওঁলোকে ডিসিশন লোৱাৰ পিছত কি কৰিলে বেংগলখনক কি ইষ্টৰ পৰা বেংগলক ভগাই দিলে আৰু ভগাই দিয়াৰ পিছত কি হল যে 7 February 1874 কি হল আসাম স্টেট টু ক্ৰিয়েট কৰিলে অসম ক্ৰিয়েট কৰিলে আৰু অসমত কি কেখন তোমাৰ ডিস্ট্ৰিক্ট জয়েন কৰি দিছিলে গোৱালপাৰা কামৰূপ নগাঁও দৰং লখিমপুৰ আৰু শিৱসাগৰ ঠিক আছে সো এইখিনি ইম্পৰ্টেন্ট আছে কি আছিলে গোৱালপাৰা কামৰূপ নগাঁও দৰং লখিমপুৰ এইকেইটা কি কৰিছিলে তেওঁলোকে মানে জয়েন কৰি দিছিলে উইথ খাসিয়া জয়ন্তিয়া হিলস হেছে নাগা পাহাৰ গাৰো পাহাৰ কাছাৰ এণ্ড শ্ৰীহট্টা সো এই গোটেইখিনি মিলি পেলাই কি কৰিছিলে এটা সেপাৰেট ডিস্ট্ৰিক্ট ক্ৰিয়েট কৰিছিলে দ্য পোষ্ট এইখিনি বস্তু মনত ৰাখিয়া প্ৰয়োজন আছে total area of কিমান 54100 square miles আৰু population কিমান আছিল 41 lakhs 50,000 কি আছিল population আছিল মানে এখিনি বেংগলৰ পৰা সেপাৰেট কৰি দিছিলে ঠিক আছে so the post of a chief commissioner was created for this new state and colonial RH creating was given the charge of the state so কি কৈছে যে এইখিনি স্টেট খিনি স্বামিলা কৰাৰ কাৰণে এটা পোষ্ট ক্ৰিয়েট কৰিছিল আৰু পোষ্টটো কি আছিল চিফ কমিশনাৰ এটা পোষ্ট ক্ৰিয়েট কৰিছিল আৰু কলোনিয়াল RH creating কি কৰাইছিল চাৰ্জ দিয়া হৈছিল এই স্টেট খিনি স্বামিলা কৰাৰ কাৰণে according to some historians it was the first step in the process of the partition of Bengal আৰু কিছুমান হিষ্টৰিয়ানৰ মতে এইটোৱে কি আছিল partition of Bengal এটা প্ৰথম আৰম্ভণি আছিল In the process of this partition, 2 British officers helped Lord Curzon. So, a partition of Bengal jitu hoisile, hetu main mastermind ami kobo paru Lord Curzon asile, aru Lord Curzon aku dujon British officer help korisile. Kun korisile, naam to alop monot rakhiba, eta asile ki Andrew Fraser, the then Chief Commissioner of Madhya Pradesh. So, Andrew Fraser kor asile. তেওঁ মধ্য প্ৰদেশৰ কমিশনাৰ আছিল আৰু আদাৰ ওয়াজ কি জে বামফিল্ড ফুলাৰ তেওঁ কি আছিল কোৰ কমিশনাৰ আছিল আসামৰ কমিশনাৰ আছিল এওঁলোকে কি কৰিছিল লৰ্ড কাৰ্জনক হেল্প কৰিছিল In 1901 AD, Fraser gave proposal to Lord Curzon to change the geographical boundary of Madhya Pradesh and Bengal. Again, কি কৰিছিল 1901 কি ফ্ৰেছাৰ টু কমিশনাৰ আছিল মধ্য প্ৰদেশৰ কমিশনাৰ আছিল তেওঁ আকু কি কাৰ্জনক এটা প্ৰপ'জ দিছিল কি প্ৰপ'জ দিছিল যে মধ্য প্ৰদেশ আৰু কি বেংগলৰ বাউণ্ডাৰী যেটো আছে হেটো চেঞ্জ কৰিব লাগে ঠিক আছে Fraser mentioned the increasing population of Bengal which was 7.8 crore at that time and he proposed to disjoin Orissa and Sambalpur from Bengal and to annex to Madhya Pradesh. Aro Fraser ki proposal disile Fraser proposal disile je hei homoyt ki Bengalor population kiman asile 7.8 crore asile aru teo koisile ki যে বেংগলৰ পৰা উৰিষ্যা আৰু সম্বলপুৰটো কি কৰিব লাগে গুছাই দিব লাগে আগতেবোৰ জয়েন হৈ আছিল বেংগলৰ লগত সো বেংগলৰ পৰা কি উৰিষ্যা আৰু সম্বলপুৰটো কি গুছাই দিব লাগে আৰু কি কৰিব লাগে
মধ্য প্ৰদেশৰ লগত জয়েন কৰি দিব লাগে তাৰনে বেংগল ষ্টেটটো মানে সৰু কৰিব বিচাৰিছে At the same time, Fuller also proposed to annex Sattagram to Assam with a view to expanding the tea business. Aru again Fuller arku eta proposal disile ki disile je jitu Sattagram ase hetu kol logot join kori dibo lage Ahomor logot join kori dibo kyo lage je amar Ahomot to bhal tea garden ase tea business to bhal hobo Sattagram to tea bhal hoy so jate profit to besi pai hekane ki Sattagram to ki Ahomor logot ki koribo lage join koribo lage Lord Curzon studied two proposals of them and finding it pragmatic, he expressed his desire to implement this. So Lord Curzon ei duta proposal ta study kori sale aru sai pelai ta bhabile nai proposal tu bhale ase so itu implement koribo pari. So itu asil amar ki je background. So Bengal to kenuka ke partition mane start hall tare eta background. So iti ami porhim Partition of Bengal. When Andrew Fraser was appointed as the Lieutenant Governor of Bengal in 1903, Viceroy Lord Curzon directed him to make a plan for demarcation of the boundary of the province. So ki jetia Andrew Future jetia Bangalore Governor General hall Lieutenant Governor General hall tetia Viceroy ta ki koisile Fraserok koisile jata plan bonabo lage কিহৰ প্ল্যান বনাব লাগে ডিমার্কেশন তাৰ মানে বাউন্ডারি টু কি কৰিব লাগে ভাগাব লাগে ঠিক আছে ডিমার্কেশন কৰিব লাগে তাৰ কাৰণে এটা প্ল্যান বনাব কৈছিলে ফ্ৰেছাৰক Then Andrew Fraser made a slight change in his previous suggestion of William E. Ward and made a plan for the partition of Bengal. So ki Andrew Fraser jetia Curzone kole je planning bonabo lage tetia Andrew Fraser ki koile teo juntu agot eta suggestion disile to suggestion to nichhoy monot asile ki suggestion asile যে উৰিষ্যাৰ বেংগলৰ পৰা উৰিষ্যা আৰু সম্বলপুৰটো ভাগ কৰি পেলাই মধ্য প্ৰদেশত লগাব লাগে আৰু অসমৰ লগত সত্তগ্ৰামটো জয়েন কৰিব লাগে তেওঁ ইটো প্ৰপোজাল দিছিলে ঠিক আছে কাক দিছিলে লৰ্ড কাৰ্জনক দিছিলে তাৰ পিছত যেতিয়া লৰ্ড কাৰ্জনে ফ্ৰেছাৰক এগেইন কলে যে ঠিকে আছে তুমি ডিমার্কেশন কৰাৰ কাৰণে প্ল্যানিং বনোৱা তেতিয়া আকৌ ফ্ৰেছাৰে তেওঁ যেটো আগত প্ৰিভিয়াস সাজেশন দিছিলে তাৰ এটা স্লাইট চেঞ্জ কৰিছিলে ঠিক আছে আৰু চেঞ্জ কৰি পেলাই কি কৰিছিলে হি সাবমিটেড হিজ প্ল্যান টু লৰ্ড কাৰ্জন অন 28 মাৰ্চ 1903 আৰু তেওঁ নতুনকৈ যেটো অলপমান চেঞ্জ কৰিছিলে প্ল্যানিং টু হে প্ল্যানিং টু কি কৰিছিলে লৰ্ড কাৰ্জনক এগেইন জমা দিছিলে কেতিয়া 28 মাৰ্চ 1903 He suggested to annex Dhaka, Sattagram and Rajshahi to neighboring state of Assam. So ki koise je অসমৰ যিখিনি ওচৰে পাজৰে আছে আমি জানো বাংলাদেশ অসমৰ ওচৰতে আছে যেনেকা ঢাকা সত্তগ্ৰাম আৰু ৰাজশাহী সো এখিনি কি কৰিব লাগে অ্যানেক্স কৰি লব লাগে অন 1st June 1903 Viceroy Lord Curzon prepared a detailed proposal of the partition of Bengal by discussing with Herbert Risley, the Secretary of State, Governor of India. So 1st June ki Viceroy Lord Curzon ki a proposal detailed proposal khini kar logot discuss korisile Herbert Risley ar Herbert Risley ki koon asile teo asile Secretary of State, Government of India. This proposal was officially accepted by the British government and it was recognized as the minute on territorial redistribution in India. Aru ei proposal to ki British government accept korisile ঠিক আছে proposal to ki asile je Dhaka ঠিক আছে ঢাকা সত্তগ্রাম আৰু ৰাজশাহীটো কি কৰিব লাগে অ্যানেক্স কৰিব লাগে ঠিক আছে সো এই বস্তুটো কি তেওঁলোকে ব্ৰিটিছ গভৰ্ণমেণ্টে একসেপ্ট কৰি লল আৰু এই proposal to কি বুলি ৰিকগনাইজ কৰা হৈছিল the minute on territorial redistribution in Assam Since this proposal was officially declared by Herbert Risley, the Secretary of State, on 6th December 1903, it was also known as Risley's paper. So, এই যেহেতু proposal to ঠিক আছে officially কোনে declare কৰিছিলে Herbert Risley declare কৰিছিল আৰু সেই কাৰণে কি এই যেটো proposal আছে সেই proposal to কি বুলি জনা যায় Risley papers বুলিও কোৱা হয়
The process of bifurcation of Bengal and to annex one part of it into Assam is historical known as the Partition of Bengal. So is a বেংগলক যে ভগোৱা হৈছিলে আৰু এটা পাৰ্ট যে অসমৰ লগত লগ লগাই দিয়া হৈছিলে ঠিক আছে এইটোকে হিষ্ট্ৰীত ঠিক আছে আমাৰ ইণ্ডিয়ান হিষ্ট্ৰীত হিষ্টৰিক্যালি কি বুলি জনা যায় পাৰ্টিশন অফ বেংগল এটোকে কোৱা হয় কি পাৰ্টিশন অফ বেংগল It was said that the West Bengal province could not be ruled smoothly under a lieutenant governor, and accordingly the plan was taken to create a province named Eastern Bengal and Assam. So ki koise jehetu Bengal to dangor province asile aru okol এজনে কোনো মানে স্মুথলি রুল কৰিব বা রান কৰিব নোৱাৰিব সেই কাৰণে কি কৰিছিলে তেওঁলোকে এটা প্ল্যানিং কৰিছিলে কি প্ল্যানিং কৰিছিলে এটা নতুন প্ৰভিন্স খুলিব আৰু নতুন প্ৰভিন্সটোৰ নাম কি হ'ব নতুন প্ৰভিন্সটোৰ নাম হ'ব ইষ্টাৰ্ণ বেংগল এণ্ড আসাম সো ইষ্টাৰ্ণ বেংগল এণ্ড আসাম বুলি নতুন এটা প্ৰভিন্স কি কৰিছিলে তেওঁলোকে ক্ৰিয়েট কৰিছিলে by annexing 15 districts of the north and the east Bengal to Assam. So অসমৰ লগত কি 15টা ডিস্ট্ৰিক্ট কি কৰি দিছিলে লক লগাই দিছিলে On the other hand, the Bengal province was to be continued with the remaining western part of the province by annexing Bihar, Orissa, Chota Nagpur. So ki aru baki part jikhini ase western part khini ase he western part khini kor logot join hoisile Bihar, Orissa aru Chota Nagpur. So simple kotha eta eta mono rakhiba the partition of Bengal jetia British bure korisile tanloke ki korisile je Assamor logot thik ase Eastern Bengal Bangalore east part to অসমৰ লগত জয়েন কৰি দিছিলে আৰু হেইটুত কি আছিল 15খন ডিস্ট্ৰিক্ট আছিল আৰু বাকি যিখিনি ওয়েস্টার্ন পার্ট আছিলে বেঙ্গলৰ সেইখিনি কোৰ লগত জয়েন হৈ আছিলে বিহাৰ উৰিষ্যা Chota Nagpur Dhaka was to be the Dhaka was to be the capital of the proposed Eastern Bengal and Assam আৰু সেই সময় Eastern Bengal আৰু Assam যেটো province বনোৱা হৈছিলে তাৰ capital আছিল কি Dhaka And this proposed state had a population of around 3 crore and 10 lakhs. Aru Eastern Bengal aru Assamor population kiman asile 3 crore and 10 lakhs. Among these, Muslim population was 1.8 crores and Hindus were 1.2 crores. So, ekhinir bhitor ki Muslimor population asile 1.8 crore aru Hindur population asile 1.2 crore. On the other hand, Calcutta was to be the capital of the proposed Bengal province and it had a population of around 5.4 crores. Aru jikhini baki province ile western part to asile. So ei western part or ki capital ki asile Calcutta asile aru Calcutta population kiman asile 5.4 crores. Aru yar bhitorot Hindu asile ki 4.2 crore aru Muslim asile just 19,000. But in comparison to the people of Bihar and Orissa, the Bengalis were minority. Yes, so ki asile judio Bengal asile kintu Bengalot Bengalis bure minority hoi goisile bhogwar pisot. Though Lord Curzon proposed to make the territory of Bengal smaller and the territory of Assam bigger for a smooth administration, the hidden agenda behind it also became on the surface. So, Judiuba Lord Curzonor main their proposed korar main karon to asile ki teo Bengal territory to khoru koribo khujisile karon Bengal to bahut dangor asile area so bhalke smoothly teoloke solabo pora nasile administration koribo pora nasile so therefore what they thought to divide the Bengal আৰু তেওঁলোকে কি ভাবিছিলে যে they would make the territory of Bengal smaller and the territory of Assam a little bigger. But because the unity between Hindu and Muslim farmers and the laborers were a threat for the British, they planned to break the unity by division. So
যদিও বা লৰ্ড কাৰ্জনৰ মেইন প্ৰপ'জটো আছিলে তেওঁ ভগোৱা কাৰণটো যদিও বা তেওঁ কৈছিলে যে বেংগলটো সৰু কৰিব লাগে বা আসামটো ডাঙৰ কৰিব লাগে কিন্তু তাৰ ভিতৰত এটা হাইডেন এটা এজেণ্ডা এটা আছিলে আৰু এজেণ্ডাটো কি আছিলে যে সেই সময়ৰ যিখিনি হিন্দু আৰু মুছলিম ফাৰ্মাৰ্ছ আছিলে খেতিয়কবোৰ আছিলে চ' তেওঁলোকৰ মাজত যিটো ইউনিটি আছিলে চ' সেই ইউনিটিটো হয়তো এটা সময়ত গৈ হিন্দু মুছলিমৰ ইউনিটি হয় এটা সময়ত গৈ হয়তো ব্ৰিটিছৰ এগেইনষ্টত যাব পাৰে সেইকাৰণে তেওঁলোকে কি কৰিছিলে যে বেংগলটো ভগাই দিছিলে এটা পাৰ্টত কি আছিলে হিন্দু পপুলেশ্যন বেছি হৈ গৈছিলে এটা পাৰ্টত মুছলিম পপুলেশ্যন বেছি হৈ গৈছিলে Herbert Risley's letter to Lord Curzon mentioned the United Bengal is a big force. The partition will destroy this big unity. So Risley কি কৰিছিলে এখন লেটাৰ লিখিছিলে লৰ্ড কাৰ্জনত আৰু তাত কি লিখা আছিলে যে বেংগলৰ যিটো এটা ইউনিটি আছে সেই ইউনিটিটো কি এটা হিউজ ফ'ৰ্চ এটা ডাঙৰ ফ'ৰ্চ হয় আৰু পাৰ্টিশ্যন হোৱাৰ লগে লগে কি হৈ যাব এই বিগ ইউনিটি হিন্দু মুছলিম ফাৰ্মাৰ্ছ মাজত যিটো ইউনিটি আছে সেই ইউনিটিটো destroy হৈ যাব so the hidden purpose behind the partition of Bengal was to decimated the Hindu Muslim unity so কি আছিলে mainly so partition of Bengal were main মানে পাৰপাস যেটো হাইডেন পাৰপাস কোৱা নাছিলে কিন্তু ভিতৰুৱা যেটো তেওঁলোকৰ এটা পাৰপাস আছিলে হেতু আছিলে কি ডেচিমেট দ্য হিন্দু আৰু মুছলিমৰ ইউনিটিটো ভাঙি দিয়াটো To meet this vested interest, communal feelings were needed to be spread. আৰু তেওঁলোকৰ যিটো মেইন এজেণ্ডা আছিলে আৰু সেই এজেণ্ডাটো তেওঁলোকে কি ফুলফিল কৰিবলৈ হলে কি কৰিব লাগিব কমিউনিয়েল জাতি ধৰ্মৰ ওপৰত যিটো এটা ফিলিংছ আছে সেইটো কি কৰিব লাগিব স্প্ৰেড কৰিব লাগিব দ্যাট মিন্স মানুহখিনিৰ মাজত কমিউনিয়েল এটা ফিলিংছ সেই কমিউনিয়েল ফিলিংছ নিজৰ ধৰ্ম নিজৰ জাতিলৈ হেতু স্প্ৰেড কৰিব লাগিব তেতিয়াহে তেওঁলোকে সাকসেস হ'ব Since Bengal was considered to be the center of Indian nationalism through the partition of Bengal it was planned to divide the province and to make the Hindu Bengalis and the intellectual a minority in both the states so কি কৈছে যে since Bengal was considered to be the center of Indian nationalism so যদিও আমাৰ ইন্ডিয়া যেটো ন্যাশনালিজম ঠিক আছে হে ন্যাশনালিজমৰ মেইন সেন্টাৰ টু বেংগলকে কোৱা হৈছিল তাতে ভাল লিটাৰেট পাৰসন খিনি সব কোড আছিল বেংগলতে আছিল সো কিবা যদি হ'ব লগা হয় প্ৰথমত কি হয় এই ন্যাশনাল ফিলিংস টু প্ৰথম বেংগলৰ পৰা ষ্টাৰ্ট হয় সো পাৰ্টিশন অফ বেংগল কৰি পেলাই তেওঁলোকে কি কৰিলে তেওঁলোকে এটো ডিভাইড কৰি দিলে ভগাই দিলে আৰু কি কৰিলে যিখিনি হিন্দু বেংগলী আছিল হে হিন্দু বেংগলী বা যিখিনি ইন্টেলেকচুয়াল শিক্ষিত মানুহ আছিল হে শিক্ষিত মানুহখিনি কি কৰিলে দুটা ষ্টেটতে মাইনৰিটি কৰি দিলে ঠিক আছে তেওঁলোকক বেংগলতো বেংগলীজবোৰ মাইনৰিটি থাকিল আকু আসাম যেটো পাৰ্ট বনাই দিছিলে ইষ্টাৰ্ণ বেংগল আৰু আসাম হেতুটো তেওঁলোকে মাইনৰিটি হৈ গল দ্যাট মিন্স তেওঁলোকৰ মেজৰিটিটো নাই এতিয়া The real motive of Lord Curzon was to strengthen the British Empire in India by weakening the political conscious Hindu Bengalis and thus to resist the growth of Indian nationalism. So ki the Lord Curzonor main motive to ki asile যে তেওঁলোকে কি কৰিব ব্ৰিটিছ এম্পায়াৰটো কি কৰিব স্ট্ৰেংথেন কৰিব মানে মজবুত কৰিব কেনেকুৱাকে মজবুত কৰিব এই যিখিনি হিন্দু বেংগলী যিখিনি কনসিয়াসনেস আছে বা কনসিয়াস পিপল আছে সেইখিনি ভাঙি পেলাই হে কি কৰিব পাৰিব ব্ৰিটিছ এম্পায়াৰটো তেওঁলোকে ষ্ট্ৰং কৰিব পাৰিব Through this plan, he tried to increase loyalty of the Muslim who were politically less conscious. Aru ki, as a partition of Bengal korile, a partition of Bengal to kora pisot, তেওঁলোকে কি try কৰিছিলে তেওঁলোকে যিখিনি মুসলিম মানুহ আছিল সেইখিনিৰ মানে লয়ালটি টু জিকিব বিচাৰিছিলে ঠিক আছে যে তেওঁলোকে ইটো দেখুৱাব যে তেওঁলোকে মুসলিম খিনিৰ প্ৰতি তেওঁলোকৰ বেছি ভাল ভাব আছে বা মুসলিম খিনিক বেছি ভাল পায় ব্ৰিটিছাৰ্ছবোৰ সো হেতু তেওঁলোকে ট্ৰাই কৰিছিলে হিন্দু বেংগলী খিনিক তো মাইনৰিটি কৰি দিলে সেপাৰেট কৰি দিলে ভাগাই দিলে আৰু যিখিনি মুসলিম আছিল তেওঁলোকৰ যিটো লয়ালটি আছে তেওঁলোকৰ প্ৰতি লয়ালটি হেতু বঢ়াই দিব
আৰু কিয় কাৰণ মুছলিমবোৰ অলপ পলিটিক্যালি লেছ কনচিয়াছ তেওঁলোকে ইমান পলিটিক্যালি আগবঢ়া নাছিলে and thus plan to sow the seed of communalism in Indian society tenuka ke teloke ki India ki koribo khujisile je eta hinkhar bhab communal feeling hetu anibo bisarisile at the same time he took it as a weapon to dominate the growing anti-British extremists aru thik eke homot teloke ki etu eta teloke as a weapon they use this as a weapon to what to dominate the growth of what British extremists hey homoy jikhini British or against jikhini extremists ase extremists buji pwa not terrorists teloke jenoka Gandhiji jitu asile অহিংসা বা নন ভায়োলেন্স কৰি পেলাই তেওঁলোকে কি কৰিছিলে গান্ধীজি কি কৰিছিলে ফ্ৰীডম জিকিব খুজিছিলে কিন্তু এক্সট্ৰিমিষ্টবোৰ অলপ অপজিট আছিল তেওঁলোকে দৰকাৰ হলে বন্দুক উঠাই দৰকাৰ হলে তেওঁলোকে বমু মাৰিব হয় না সেইবোৰ আছিল এক্সট্ৰিমিষ্ট সো ব্ৰিটিছবোৰে কি কৰিছিলে তেওঁলোকে এই পাৰ্টিশন অফ বেংগলটোক এজ এ উইপন ইউজ কৰিছিলে যিখিনি সেই সময়ত এক্সট্ৰিমিষ্টবোৰ আগবাঢ়ি আহিছিল বা গ্ৰোথ হৈছিল এইখিনি ডমিনেট কৰিব বিচাৰিছিল On 2nd February 1905, Lord Curzon sent the proposal of partition of Bengal to Secretary of State for India in London for necessary approval. Aru ki ei gutekhini ki teoloko teor jikhini proposal ase ba teor jitu agenda loisile hei gutekhini ki teo court pothaisile Londonot pothai disile aru tar pra ekhini approval korar karone karon Lord Curzon বিচাৰিলেই নহব এই বস্তুখিনি ওপৰৰ পৰা কি যি গভৰ্ণমেন্ট আছে তেওঁলোকে এপ্ৰুভ কৰিব পাৰিব তেতিয়াহে তেওঁলোকে পাৰ্টিশন কৰিব পাৰিব আৰু হেইটোৰ কাৰণে কি লৰ্ড কাৰ্জনে 2nd February 1905 ত কি কৰিছিলে লণ্ডনত কি পঠাই দিছিলে এই প্ৰপ'জালটো পঠাই দিছিলে On 9 June, Secretary of State for India, John Broderick, approved the proposal and informed the government of India by telegram message. Aru is a Lord Curzon jitu proposal pothai disile hey proposal to taung ki Londonot pothai disile hey proposal to ki tomar ki 9th June thik ase 9th June ki korisile John Broderick taung ki korisile approve korisile aru through telegram India jonai disile On 19 July 1905, the British government of India published this proposal. Jetia Londonor pra bostu to approve hoile partition of Bengal koribo dile tetia India formally ketia jonua hoisile 19 July 1905 ot officially jonai disile On 1st September 1905, it was declared officially that the partition of Bengal would be implemented on 16 October. Aru ki 1st September officially declare korisile je partition of Bengal hobo aru ketia hobo 16th October finally partition of Bengal hoi jabo The 4-point program on the partition of Bengal declared by Lord Curzon on 1st September was as follows so ki That was the 1st September jitu officially tao declared korisile tat kisu points asile partition of Bengalor bikhoy so ei point keta ki asile ami saw first point asile the name of the new province will be the Eastern Bengal and Assam by annexation of Rajshahi Dhaka and Sattagram to Assam so prothom point tut ki koise je jitu notun province bonabo he notun province tur naam ki hobo Eastern Bengal and Assam Eastern Bengal and Assam buli naam hobo aru tat ki log khai thakibo Rajshahi Dhaka aru Sattagram ei gutei ei kekhon ki Assomor logot join hobo The capital of the new province will be Dhaka so ei Eastern Bengal ar Assomor capital ki hobo Dhaka hobo The administration of Eastern Bengal and Assam will be handed over to Lieutenant Governor so ekhini swamila administration kora karne ki Eastern Bengal Eastern Bengal or Assam or administration to kar hatot dibo Lieutenant Governor hatot di dibo The capital of Assam will be transferred from Shillong to Dhaka aru hei homot Assomor ki capital asile Shillong so Shillongor capital to automatic gusi pele kot jabo Dhakat jabo so ei 4টা point ki hosile hei proposal to mention kora asile So
সো তোমাৰ কিতাপত দিয়া আছে মেপখন ভগুৱা চাই লবা so the boundary of divided Bengal as per the plan of the partition of Bengal of Lord Curzon so Lord Curzon e jikhini eta partition korisile etu planning to ei map through e dekhai dise again second point ot ki ase swa second point ot ase there will be separate high court in Dhaka for Eastern Bengal and Assam so Asom aru Eastern Bengal or ki high court to separate hobo court hobo Dhaka hobo until a separate high court is established the new province will be under the jurisdiction of Calcutta High Court aru jetiar loke notun high court khon bonua nohoy tetiar loke puruna high court code asil Calcutta dasile he Calcutta High Court ote soli thakibo jurisdiction kini third point ot ki disa this is why Calcutta will be the capital of new Bengal province which include West Bengal Bihar Orissa and Chota Nagpur ako jikhini Bengal to duta bhagot korile eta east eta west so western Bengalor logot ki thakibo West Bengal Bihar Orissa aru Chota Nagpur ei gutei khini mili eta province hobo fourth point is the partition of Bengal will be implemented on 16 October 1905 aru fourth point ut ki kwa hoise je ei gutei khini je divide koribo partition koribo etu ketia koribo 16 October 1905 ot so ekhini asile partition of Bengalor bikhoy so aha koisu buji paisa jodi poa nai tumaloke comment through janaba jodi proyojon hoy mo aku ebar repeat koi next is Swadeshi movement so Swadeshi movement ketia hoisile 1905 or pra 1911 next was Swadeshi movement so Swadeshi movement ketia hoisile 1905 to 1911 so the British government planned the partition of Bengal against the wishes of the people of Bengal so already British government ki koile partition of Bengal kora decision to lole so against the wishes so Bengalor manukhini bisora nasile tothapiu ki Bengalor manhor ichhar biruddhe goi pelai British bure ki korile partition of Bengal kora decision loi lole the leaders like Surendranath Banerjee Bipin Chandra Pal Aurobindo Ghosh Rabindranath Tagore Raj Bihari Bose Ramendra Sundar Trivedi etc understood the conspiracy of the British government so এই জিবুর লিডার্স আছে এই লিডার্স বু তেওঁলোকে তো ইন্টেলেকচুয়াল হয় জ্ঞানী মানুহ আছিল সো সুৰেন্দ্ৰনাথ বেনাৰ্জী বিপিন চন্দ্ৰ পল অৰবিন্দ ঘোষ সো এওঁলোকে কি ব্ৰিটিছে যেটো এটা কনস্পিৰেসি কৰিছে এটা সাজিশ কৰিছে সেই বস্তুটো তেওঁলোকে বুজি পাইছিলে এন্ড দে ওয়্যাৰ এবল টু ক্ৰিয়েট awareness among the people against this conspiracy আৰু তেওঁলোকে কি কৰিছিলে তেওঁলোকে মানুহৰ মাজত এটা awareness create কৰিছিলে যে ব্ৰিটিশ বুৰে আমাৰ এগেইনষ্টত গৈ এটা কি কৰিছে সাজিশ কৰিছে একচুয়ালি সেই কাৰণে তেওঁলোকে কি কৰিছিলে মানুহৰ মাজত এটা সজাগতা এটা awareness create কৰিছিলে they launched anti partition propaganda among the people through various meetings and writing realizing that the partition of Bengal would be a threat to the heritage of Bengalis and Hindu Muslim unity as well so তেওঁলোকে কেনুকাকে awareness create কৰিছিল তেওঁলোকে কি কৰিছিলে বিভিন্ন জায়গাত মিটিংস কৰিছিলে বেলেগ বেলেগ পেপাৰছত হক ম্যাগাজিনত হক আৰ্টিকলস হক এবোৰ লিখিছিলে মানুহখিনিৰ মাজত কি কৰিছিলে awareness create কৰিছিলে আৰু তেওঁলোকে কি কৰিছিলে যে partition of Bengal যদি হৈ যায় তেতিয়া হলে কি হ'ব বেংগলিজ বুৰো যেটো এটা হেৰিটেজ এটা আছে সভ্যতা এটা যেটো আছে হেতু কি হৈ যাব এটা থ্ৰেড আহিব hey heritage উপৰত এটা থ্ৰেড আহিব আৰু হিন্দু মুছলিমৰ যেটো ইউনিটি আছে সেই ইউনিটিৰ উপৰত এটা কি আহিব এটা মানে থ্ৰেড এটা আহি যাব to create a strong public opinion against the partition of Bengal at first they started signature collecting campaign so ki je তেওঁলোকে কি partition of Bengal against তেওঁলোকে কি পাবলিক অপিনিয়ন লোৱা স্টার্ট কৰিছিলে ঠিক আছে আৰু পাবলিক অপিনিয়ন কেনকা কৰিছিলে তেওঁলোকে কি কৰিছিলে সিগনেচাৰ লৈছিলে সবৰে
যেনেকুৱা আমি এখন এপ্লিকেশ্যন লিখি পেলাই সবে সহি কৰোঁ যে আমাক এইটো লাগে সেইটো লাগে তো এওঁলোকেও কি কৰিছিলে বিভিন্ন জায়গাত মিটিং সিটিং কৰিছিলে আৰু মানুহখিনিৰ পৰা কি লৈছিলে সিগনেচাৰ লোৱা ষ্টাৰ্ট কৰিছিলে The protest paper signed by 70,000 Indians was submitted to the Secretary of State for India. So, কি কৰিছিলে এই যে signature লোৱা start কৰিছিলে কিমান মানুহে signature কৰিছিলে যে তেওঁলোকক Partition of Bengal নালাগে বুলি 70,000 মানুহে সাইন কৰিছিলে আৰু এই সাইন কৰা পেপাৰখন লৈ পেলাই কি কৰিছিলে তেওঁলোকে Secretary of State for India তেওঁক কি কৰিছিলে জমা দিছিলে The British government remained strong and tried to justify Andrew Fraser's plan of partition of Bengal. Our British government ki তেওঁলোকে কিন্তু যদিও মানুহখিনি বিচৰা নাছিলে বা সহি কৰি পেলাই দিছিলে তথাপিও ব্ৰিটিছ গভৰ্ণমেণ্টে তেওঁলোকে নিজৰ ডিসিশনত একদম ষ্ট্ৰং হৈ আছিল কাৰো কথা নুহুনে আৰু তেওঁলোকে জাস্টিফাইও কৰিছে জাস্টিফাই মিন্স কি তেওঁলোকে কৈছিলে যে এন্ড্ৰু ফ্ৰেচাৰে যিবোৰ প্ল্যান কৰিছিলে বেংগলৰ কাৰণে হেতু ভাল আছিল একচুয়ালি তেওঁলোকৰ মতে ঠিক আছে ব্ৰিটিছাৰ্ছবোৰৰ মতে হেতু মানুহখিনিক জাস্টিফাই দিছিলে but the people of Bengal broke out with anguish কিন্তু বেংগলৰ মানুহখিনি কি বহুত এটা অশান্তি এটা মানে খং ভাপতহে ভাঙি গল মানে কাৰণ তেওঁলোকৰ যেটো উইজ আছে উইজৰ এগেইনষ্টত গৈছিলে ব্ৰিটিছাৰ্ছবোৰ When it became clear that the government was adamant to implement this partition, the anti-government feeling rose gradually among the people of Bengal. So, jetia manukhini gom pale je British government e nijor decisionot adamant hoye ase teoloke ekko change nokore. Thik ase tetia manukhini ki hol teoloke government or against ot feeling to start hoy gol. Teolokor government or against ot joa ba eta nationalism ki hol eta feeling to rose hol mane gradually start hol. Since the public opinion was disrespected, the whole Bengal broke out into national movement against the partition. So, jihotu public opinion to Britishers bure disrespect korile 70,000 মানুহে signature কৰিছিলে ধেমালি নাছিলে কিন্তু Britishers bure কি হেতু মানা নাছিলে ৰেসপেক্ট ডিসৰেসপেক্ট কৰিছিলে আৰু যেতিয়া ডিসৰেসপেক্ট কৰিলে তেতিয়াই কি হল গোটে বেংগল টু কি এটা ন্যাশনাল মুভমেন্ট এটা স্টার্ট কৰি দিলে এগেইনষ্ট পার্টিশন Hindu-Muslim unity was put under the threat and Bengali nationalism was wounded. So, Hindu-Muslim jitu unity asile hetu eta threat ot pori gol, thik ase? Aru ki Bengali jitu nationalism asile, he nationalism tu ki hoi gol? Mane eta chot pohsan nisna ru eta teoloke jitu Bengalis bur jitu national feelings asile ba Hindu Muslimor jitu eta unity asile hey unity to ki Britishor jitu teoloke decide korisile partition of Bengal koribo hetur karone ki hol eta threat ahi gol already there was dissatisfaction among the Indians as Lord Curzon interfered the rights of Indian on education newspaper and local self government so already ki jetia Lord Curzon asile Lord Curzon ki korisile Indians buror শিক্ষা হক education হক newspaper হক local jikhini government asile গাঁও পঞ্চায়ত হক জি হক আৰু অসমৰ মানে ইণ্ডিয়াৰ মানুহখিনি নিজৰ মতে চলি আছিল আৰু কিন্তু লৰ্ড কাৰ্জন আহি পেলাই অলৰেডি এটুটো গুছাই দিছিলে ঠিক আছে আৰু তাৰ পিছত अगेन যদি কি হল পাৰ্টিশন অফ বেংগলো ষ্টাৰ্ট কৰি দিল তেতিয়া মানুহখিনি কি হল এটা মানে খং এটা মানে start hall আৰু তেওঁলোকে কি ব্ৰিটিছৰ এগেইনষ্টত কি কনস্পিৰেসি ষ্টাৰ্ট কৰিলে Hence there was a huge public protest and dissatisfaction against this partition so ki isle so there was a huge protest and dissatisfaction among this partition so manukhinir majot eta ki isle eta nangor protest arambho hoisile ar manukhinir majot ki eta dissatisfaction create hoisile from the partition proposal was raised on 6 December 1903 till it was officially declared on 19th July 1905 many places of east west and north Bengal witnesses thousands of public protests and huge public uproars so ki hoisile je ekhini homoyswar bhitorot kunkhini timeor bhitorot 6 December 1903 er pra start kori 19 July 1905 or loke ki hoisile 6 December 1903 er পৰা ষ্টাৰ্ট কৰি 19 জুলাই 1905 লৈকে কি হৈছিলে 6 December 1903 পৰা ষ্টাৰ্ট কৰি 19 জুলাই 1905 লৈকে কি হৈছিলে 6 December 1903 পৰা ষ্টাৰ্ট কৰি 19 জুলাই 1905 লৈকে কি হৈছিলে 6 December 1903 পৰা ষ্টাৰ্ট কৰি 19 জুলাই 1905 লৈকে কি হৈছিলে 6 December 1903 পৰা ষ্টাৰ্ট কৰি 19 জুলাই 1905 লৈকে কি হৈছিলে 6 December 1903 পৰা ষ্টাৰ্ট কৰি 19 জুলাই 1905 লৈকে কি হৈছিলে 6 December 1903 পৰা ষ্টাৰ্ট কৰি 19 জুলাই 1905 লৈকে কি হৈছিলে 6 December 1903 পৰা ষ্টাৰ্ট কৰি 19 জুলাই 1905 লৈকে কি হৈছিলে 6 December 1903 পৰা ষ্টাৰ্ট কৰি 19 জুলাই 1905 লৈকে কি হৈছিলে 6 December 1903 পৰা ষ্টাৰ্ট কৰি 19 জুলাই 1905 লৈকে কি হৈছিলে 6 December 1903 পৰা ষ্টাৰ্ট কৰি 19 জ
বেংগলৰ বিভিন্ন জাগাত ইষ্ট ৱেষ্ট নৰ্থ বেংগল বিভিন্ন জাগাত কি হৈছিলে বহুত মানুহ কি কৰিছিলে প্ৰটেষ্ট কৰিছিলে আৰু পাব্লিকৰ মাজত এটা হুলস্থুল এটা আপৰোৰ এটা কি হৈছিলে সৃষ্টি হৈছিলে ঠিক আছে ক্ৰিয়েট হৈছিলে irrespective of caste creed and religion people plunge into this movement so মানুহ কি জাতি ধৰ্ম একো দেখা নাছিলে গুটেই মানুহখিনি কি একদম জপিয়াই পৰা নিচিনা প্লাংস মিন্স জপিয়াই পৰিছিলে কি মুভমেন্টত This movement became famous as Swadeshi Movement because it was publicly recommended that the Indians would unitarily boycott foreign goods and would start using homemade goods made by the Indians. So, a movement to ki hol famous hol ঠিক আছে এই যে পাৰ্টিশন অফ বেংগলৰ এগেইনষ্টত মানুহখিনি যিখিনি মুভমেণ্ট আৰম্ভ কৰিলে ব্ৰিটিছৰ এগেইনষ্টত এই মুভমেণ্টটোকে কি বুলি কোৱা হৈছিলে স্বদেশী মুভমেণ্ট বুলি কোৱা হৈছিলে কিয় কৈছিলে কাৰণ এই মিটিংছবোৰ যে হৈছিলে ঠিক আছে পাৰ্টিশন অফ বেংগলছৰ এগেইনষ্টত যিবোৰ মিটিংছ হৈছিলে বা প্ৰটেষ্ট হৈছিলে তাত অফিচিয়েলি তেওঁলোকে কি ডিক্লেয়াৰ কৰিছিলে that they will not use any foreign goods okay বাহিৰৰ ফৰেন গুডছ বা ব্ৰিটিছাৰ্ছবোৰে ব্ৰিটিছৰ ইংলেণ্ডৰ পৰা পঠোৱা গুডছবোৰ তেওঁলোকে ইউজ নকৰে আৰু rather they will use what the homemade goods made by the Indians আৰু ইণ্ডিয়ান মানুহখিনি যিখিনি বস্তু বনাব হেতুহে তেওঁলোকে ষ্টাৰ্ট কৰিব সেই কাৰণে নামটো কি দিছিলে স্বদেশী মুভমেণ্ট মিন্স স্বদেশী মানে তো জানা নিজৰ দেশ তো নিজৰ দেশত বনোৱা বস্তুহে তেওঁলোকে ইউজ কৰিব ঠিক আছে ইংলেণ্ডৰ পৰা অহা বস্তুখিনি তেওঁলোকে ইউজ নকৰে So great sensation was created among the people by the article Bongor Sorbonas ঠিক আছে published in the journal Sanjivani so কি মানুহৰ মাজত এটা কি হৈছিলে এটা গ্ৰেট সেন্সেশন ক্ৰিয়েট হৈছিলে কেনেকুৱা কি সেন্সেশন ক্ৰিয়েট হৈছিলে এখন জাৰ্নাল আছিলে সেই জাৰ্নালখনৰ নাম আছিলে কি সঞ্জীৱনী ঠিক আছে সেই সঞ্জীৱনী জাৰ্নেলত এটা আৰ্টিকল এটা পাবলিশড হৈছিলে আৰ্টিকলৰ নাম কি আছিলে বংগৰ সৰ্বনাশ সো বাংলাদেশৰ সৰ্বনাশ একচুয়ালি সো বংগৰ সৰ্বনাশ বুলি এটা কি আৰ্টিকল পাবলিশড হৈছিল আৰু সেই আৰ্টিকলটো মানুহৰ মাজত আৰু এটা sensation create kori disile the first protest meeting against the proposed partition of Bengal was held at Khulna so itu question jani thwa bhal border question ot hudibo pare je first Bengalor partition of Bengalor ki meeting khon kot hoisile Khulna hoisile thik ase ketia hoisile 14th July 1905 the prominent leaders like Surendranath Banerjee Motilal Ghosh Divijendralal Mitra etc. called the people for breaking this conspiracy of the British to divide the motherland. So এইবোৰ leaders বোৰ যিবোৰ prominent leaders আছিলে তেওঁলোকে মানুহখিনি কি কৈছিলে গুড খাইছিলে খুৱাইছিলে আৰু মানুহখিনি কি কৈছিলে যে ব্ৰিটিছে যি কনস্পিৰেসি কৰিছে তা সাজিশ কৰিছে যে ইণ্ডিয়াক ভগাব লাগে সেই সাজিশৰ এগেইনষ্টত থিয় হ'ব লাগে On 16 and 17 July 1905, the same protest meeting was held at Kishoreganj and Pabna respectively. Aru same eke dhornor meeting aru kot hoisile Kishoreganj aru Pabna to hoisile ketia hoisile 16 aru 17th July. The next day of the official declaration of the partition of Bengal, so jetia partition of Bengal officially declared hoi gol tar next day ki hoisile so the second protest meeting was held at Dinajpur a question to ebar ahisile thik ase partition of Bengal hoi joar bisot second protest meeting to code hoisile etu code hoisile Dinajpur on 20th July. This protest meeting was presided over by King Maharaj of Dinajpur and the proposal was passed to boycott the British goods. So a meeting khon kune is Dinajpurot je meeting hoisile he meeting khon kune preside korisile ঠিক আছে কোনে কৈছিলে কিং অফ দিনাজপুৰ তাৰ ৰজা দিনাজপুৰৰ ৰজা মহাৰাজাই কৰিছিলে আৰু প্ৰপোজাল কি লৈছিলে হে মিটিংখনত প্ৰপোজাল কি লৈছিলে যে ফৰেন গুড তেওঁলোকে ইউজ নকৰে Plan was taken to organize protest meeting at the grassroots level. So again that planning korisile ki korisile je
তেওঁলোকে যে প্ৰটেষ্ট আৰম্ভ কৰিব ব্ৰিটিছাৰ্ছৰ এগেইনষ্টত হেতু কি একদম গ্ৰাস ৰুট তাৰ মানে কি তল খাপৰ পৰা যাব লাগিব উপৰে উপৰে হলে নহব ব্ৰিটিছৰ এগেইনষ্টত যদি ফাইট কৰিব লাগে তেতিয়া হলে আমি একদম গুৰিৰ পৰা অৰ্গানাইজ হ'ব লাগিব তেতিয়াহে আমি তেওঁলোকে সাকসেস হ'ব হেতুৰ প্ল্যানিং কৰিছিলে The student community was attracted to this environment of movement. The student of Ripon College, for the first time stake a walk out from their classroom and took part in the movement on 18th July 1905. So, as the environment that create hoisile British or against tate ki student community khiniu bahut eta important role korisile thik ase so student Ripon College or jikhini student asile bortoman Ripon College o ki naam di jana jay Surendranath College boli koa hoy so hey Ripon College or students khini prothom barar babe ki teloke nijor classroom eri pelai bahirot ulai ahisile On 31st July 1905, under the leadership of the student from Ripon College, a vast student rally was organized against this partition. So, Ripon College students bure ki korisile 31st July 1905 ot ki korisile eta mane first student rally eta ki korisile organize korisile. They formed a central committee to launch various movement against this partition. Ar teoloke ki eta committee form korisile ta committee to ki koribo je bibhinno jagat ki koribo teoloke movement eta launch koribo beleg jagat jay manu khini gutabo students khini aru tate ki koribo movement start koribo On 7th August 1905, a huge public meeting was held at Town Hall of Kasim Bazar, Calcutta, under the presidency of Maharaja Mahendra Chandra Nandi. Sorry, murala ka hoy ase. So je hok baru 7th August 1905 ot ki hoisile je eta huge public meeting eta hoisile kod hoisile Town Hall of Kasim Bazar, Calcutta Town Hall ata ase aru he Town Hall ot ki hoisile je manukhini eta huge public eta ki hoisile joma hoisile aru he meeting khon kune mane presidency korisile Maharaja Mahendra Chandra Nandi. So Manindra Chandra Nandi ki korisile tumar teo president asile. At the call of the representative from various places, an unanimous decision was passed to boycott the British good. Aru ei meeting khonot ki hoisile je bibhinno jagar beleg jagar pra manubur ahi log khai pele meeting hoisile aru ei meeting ot decide kora hol ki teloke British goods bur boycott koribo. On that day, the student recited the patriotic song of Mukunda Das. He Banga Janoni Sorno Prosabini. So, aru ei meeting ote students bure ki eta patriotic gan gaisile kune likhisile gan to Mukunda Dase likhisile by calling for boycotting foreign goods aru manukhini ki patriotic feelings eta joguar karone je teloke foreign good to boycott koribo lage he patriotic feeling to jogai pelai teloke ki korisile ei patriotic song to gaisile A student union was formed under the leadership of Surendranath Banerjee. A student union formed kora hoisile kar leadership of Surendranath Banerjee. Through his inspiring speech, Rabindranath Tagore called the people for maintaining social harmony. So, through his inspiring speech, so Rabindranath ki korisile Rabindranath Tagore jitu speech asile so tam Rabindranath Tagore ki koise manukhini major eta harmony eta শান্ত পৰিবেশ এটাও ৰাখিব হৈছে এটা মানুহ মাজত মিলাপ ৰাখিব কৈছিল একদম হুলস্থুলিয়া কইলে নহব এটা সোশ্যাল হাৰমনি এটা মেইনটেইন কৰি পেলাই চলিব কৈছিল To stop buying and selling British goods, the student decided to continue picketing programs in the business institution. So, ki korisile? Je, এই যে ব্রিটিশ গুডস বুর কিনা বেচা ঠিক আছে এইবোৰ কি বন্ধ কৰাৰ কাৰণে ঠিক আছে তো ব্রিটিশ বুৰে সৰি স্টুডেন্টস বুৰে কি কৰিছিলে পিকেটিং প্ৰগ্ৰামছ কৰিছিলে পিকেটিং বুজি পাইছেনে পথৰাব যোনটো কৰে পাথৰ সাথৰ দলিয়াইছিলে কিয় দৰিছিলে এই বিজনেস ইনষ্টিটিউট ব্রিটিশ বুৰ যিবোৰ বিজনেছৰ এৰিয়া আছিল এইবোৰ কি কৰিছিলে পিকেটিং কৰা ষ্টাৰ্ট কৰিছিলে
On 23rd September 1905, the British goods were put on fire in various protest rallies. আৰু ব্ৰিটিছৰ যিবোৰ বস্তু পাতি আছিল সেইখিনি কি কৰিছিলে মানুহবোৰে জুই থৈ লগাই দিছিলে আৰু On 23rd September 1905, a big protest rally was held at Raja Bazar, North Calcutta. It was presided over by Abdul Rasul and prominent Muslim leaders like Halim Ghaznavi, Liaquat Hussain, Muhammad Ismail Chaudhary were present. So ki Raja Bazar to ki hoisile eta protest hoisile aru Raja Bazar protest kon kune preside korisile Abdul Rasid aru kisu Muslim leaders asile Halim Ghaznavi, Liaquat Hussain, Ismail Chaudhary eburu asile. This protest really played an important role in continuing the movement against the partition of Bengal. এইটো আকৌ এই যেটো নর্থ কলকাতা যেটো র্যালি হইছিল এই র্যালিটো কি হইছিল মানে পার্টিশন অফ বেঙ্গলৰ এগেইনস্টত এটা ইম্পর্টেন্ট রোল প্লে কৰিছিল On that day, a historic foot march, a symbol of social harmony, took place where people of all caste, creed, religion took part in this procession. So, কি হৈছিল মানুহখিনি কি কৰিছিল যে ফুট মাৰ্চ ভৰিৰে কি কৰিছিল খুজ কৰা আৰম্ভ কৰিছিল এটা ৰেলি একচুয়ালি প্ৰসেশন এটা আৰম্ভ কৰি দিছিল আৰু এই প্ৰসেশনটোত বিভিন্ন জাতি ধৰ্ম কাষ্ট মানে ক্ৰিড এবোৰ একো মানে ভেদভাৱ নৰখাকে গুটেখিনি কি কৰিছিল ভৰিৰে খুজ কৰা ফুট মাৰ্চ ষ্টাৰ্ট কৰি দিছিল On the day of implementation of Partition of Bengal, 16th October 1905, the people of Bengal observed National Mourning Day. Mourning Day. So, ki jetia 16 October finally Partition of Bengal British bure implement korile karo kotha nuhunile aru hei din tu ki Bengaler manukhini ki Mourning Day mane National Mourning Day hisabe teloke ki korisile observe korisile as the proposal of Ramendra Sundar Trivedi every household in Bengal province avoided cooking that day aru hey dina jundina partition of Bengal hoisile hey dina mane Bengalor kunu ghorote ki randha bora kora hua nasil dukhote kora nasil actually At the call of Rabindranath Tagore, the Bengali people of Calcutta observed Rakhi Bandhan on that day. Aru hedina ki korisile Rabindranath Tagore ki korisile Bengali manukhini ki Raksha Bandhan ki koribo koisile celebrate koribo koisile. Thik ase? Raksha Bandhan means ki হিন্দু মুসলিমৰ মাজত এটা ইউনিটি এটা ভাইচাৰা এটা বসাই ৰাখাৰ কাৰণে যদিও বা ব্ৰিটিছবোৰে পাৰ্টিশন অফ বেংগল কৰি দিলে তথাপিও ৰবীন্দ্ৰনাথ টেগৰে কি কৈছিল সেই দিনাই মানুহখিনি কৈছিল যে আমি ৰক্ষা বন্ধন সেলিব্ৰেট কৰিম পিপল sang Tagore's Rakhi song টেগৰে যেটো ৰাখি সং লিখিছিলে সেই গানটো গোৱা ষ্টাৰ্ট কৰিলে বাঙালীৰ প্ৰাণ বাঙালীৰ মন এক হক হে ভগৱান সো বাঙালীৰ মন বাঙালীৰ প্ৰাণ সবখিনি কি এটাই হৈ যাওক মানে ভগৱানৰ ওচৰত বিচাৰিছে To strengthen the unity and fraternity among Hindu and Muslim, they tied Rakhi at the hands of the pedestrians. So, ki rastare jua gute manukhinir majote ki gorisile Hindu hok ba Muslim hok sobe sobor hatot Rakhi bandhisile. Under the leadership of Rabindranath Tagore, thousands of people gathered at masjids at Kalautola and Sitpur and tied Rakhis to Maulvis and other Muslim. So ki Rabindranath jikhini manukhini mane gathered korisile kot koisile masjid burot korisile karon masjid burot Muslim manukhini jay so tat goi pela Hindu manukhini ki korisile Rakhi bandhisile from that day it was decided that the protest meeting would be organized in every district of Bengal and boycotting of foreign goods would be done strictly aru hei dinar prai ki sobe mane decide korisile etu decide kora hoisile je a partition of Bengalor against jikhini meeting hobo so hey meeting khini Bengalor protecto districtote kora hobo aru ki kora hobo logot foreign goods je boycott koribo hetu pura strictly taloke decide korisile according to the instruction of students group all the students decided to go to school barefoot until the proposal for the
partition of Bengal would be cancelled. Aru hey instruction diar mote ঠিক আছে তেওঁলোকৰ ইনষ্ট্ৰাকচনৰ মতে যিখিনি লিডাৰ্স আছিলে তেওঁলোকে ষ্টুডেন্টস গ্ৰুপক এটা ইনষ্ট্ৰাকচন দিছিলে আৰু সেই ইনষ্ট্ৰাকচন মতে গুটি ষ্টুডেন্টস বোৰ কি কৰিছিলে স্কুল হক কলেজ হক বেয়াৰফুট গৈছিলে মিন্স খালি ভৰি গৈছিলে until the proposal of partition of Bengal would be cancelled. So partition of Bengal যেতিয়াৰ লকে ক্যান্সেল নহয় গুটেইখিনি ষ্টুডেন্টে কি কৰিব খালি ভৰি স্কুলত যাব On 16 October 1905, a strike, hartal was held in the afternoon in the entire Calcutta. So, ki 1905 for 16 October ki hoisile eta hartal arambho hoisile gutte Kolkata te hartal eta start korisile. All the shops, business establishments, educational and other institutions, buses, trams remain closed. Ar hedina gutte jiman ji ase school hok, college hok, dukan hok sob bondho asile. Ananda Mohan Bose laid the foundation stone of Federal Hall as a symbol of unity and heritage of Bengal, and he addressed a big public rally and called the people for joining the movement against the Bengal. So Ananda Mohan Bose তেওঁ কি আছিল মাদ্ৰাছ সেশন ন্যাশনাল কংগ্ৰেছৰ প্ৰেসিডেন্ট আছিল আৰু তেওঁ কি কৰিছিল এটা হল বনাইছিল ফেডাৰেল হল এই ফেডাৰেল হলৰ কি প্ৰথম মানে আধাৰ শিলা যেটো কোৱা হয় প্ৰথম ষ্টোনটো পুটিছিল ফেডাৰেল হলৰ আৰু এটো এই ফেডাৰেল হলটো কি বুলি কোৱা হৈছিল এটা সিম্বল অফ ইউনিটি ঠিক আছে মানুহখিনি হিন্দু মুছলিমৰ এটা সিম্বল অফ ইউনিটি হিচাপে symbol of unity হিসাবে কি মানে এটা শো কৰিছিলে আৰু কি কৰিছিলে তেওঁ এই পাবলিক যিখিনি ৰেলি চলি আছে ঠিক আছে এই পাবলিক ৰেলিত যিখিনি মানুহ আছিল হে মানুহখিনি কি কৰিছিলে কৈছিলে যে পাৰ্টিশন অফ বেংগলৰ এগেইনষ্ট যেটো মুভমেন্ট চলি আছে সেই মুভমেন্টখিনি সবকে জয়েন হ'ব কৈছিলে Bande Mataram ran the year of Calcutta and patriotic slogans were roared everywhere. So Bande Mataram ki isliye hey hamar Calcutta ekdam bota hai sota hai aru Bande Mataram me aru soboti huna jay aru manukhini ki jibur patriotic slogan ase ঠিক আছে slogans bur sario phale mane aru sob gunji asile aru People of Bengal from that very day observed a year-long mourning. Aru hei dinor prai ki ek digholia mane bosor teoloke ki eta dukhote par korise. At the beginning, Swadeshi movement was confined to boycotting of foreign goods and using indigenous goods. However, it was an economic pressure on the British. So, prothom obosthat Swadeshi movement to okol ki asile je boycott foreign goods boycott korisile aru যিখিনি আমাৰ ইন্ডিয়াতে বনোৱা হৈছিল হে ইন্ডিজিনিয়াস গুডস খিনি তেওঁলোকে ইউজ কৰিব বুলি ডিসিশন লৈছিল কিন্তু however it was an economic pressure on the British কিন্তু এইখিনি কৰাৰ কাৰণে ব্ৰিটিছ খিনিৰ ওপৰত এটা প্ৰেছাৰ পৰিলে প্ৰেছাৰ মিন্স ব্ৰিটিছৰ গুডস বোৰ যদি কিনো নিকিনে তো আলটিমেটলি তেওঁলোকে লোকসান হ'ব সো এটো এটা ব্ৰিটিছাৰ্ছৰ ওপৰত প্ৰেছাৰ দিছিল The intensity of the movement gradually increased and so the amount of boycotting foreign goods also become higher. So, din goi ase movement to bari goi ase aru manu foreign goods ba British goods boycottar quantity to bari goi asil. Aurobindo Ghosh said, boycotting means patriotism and the essence of patriotism is the non-cooperation with the British in all respect. Aru Aurobindo Ghosh ki boli koise je boycott বস্তু বয়কট কৰা মানে কি পেট্ৰিয়টিজম বুলি ক'ব পাৰো আমি ঠিক আছে আৰু এই পেট্ৰিয়টিজমটো আমি কোড দেখা পাও আমি যে ব্ৰিটিছ বুৰৰ লগত যে আমি নাই ব্ৰিটিছ বুৰক যে আমি কোঅপাৰেট কৰা নাই তাৰ পৰাই বুজা যায় যে পেট্ৰিয়টিজম মানে কি ষ্টাৰ্ট হৈছে এটা This message from Saint Aurobindo made the feeling of patriotism more lively in the activist of this movement aru ei je Aurobindo Ghosh etao jitu kotha koisil je boycotting means patriotism hese
মানে সেই বস্তুটো তেওঁ যিটো এটা স্লোগান দিছে বা তেওঁ যিটো এটা মেছেজ দিছে সেই মেছেজটোৱে কি পেট্ৰিয়টিজমটো আৰু জিন্দা কৰি তুলিছিলে মানুহৰ মনত People started avoiding British administration, government educational institutions, court, etc. apart from foreign goods. So, মানুহে কি অকল বয়কট অকল ফৰেন গুডছে নহয় লাহে লাহে কি কৰা হল ব্ৰিটিছে যিখিনি শাসন কৰিছিলে ব্ৰিটিছে যিখিনি অৰ্ডাৰ দিছিলে ৰুল দিছিলে সেইখিনিও নামানা হৈ গল ব্ৰিটিছৰ যিবোৰ গভৰ্ণমেণ্ট স্কুল কলেজ আছিলে সেইখিনিও বয়কট কৰা হল সো লাহে লাহে গোটেইখিনি ব্ৰিটিছৰ বয়কট ষ্টাৰ্ট হৈ গল Local goods were more appreciated by the people. মানুহে কি local goods কিনি বেছি appreciate কৰা হল People felt pride buying these things manufactured in India and by the Indians and this helped in building up the foundation of Indian economy. So lahe lahe manukhini Indian goods kini kiniu bhal poa hol ar manu jiman Indian goods kina hol himane ki hol amar India jitu economy ase he economy to develop hobo thoril Indian people became united to boycott foreign goods which already occupied Indian markets. So, ki India manukhini jikhini foreign goods boycott korile foreign goods boycott korar loge loge Indian goods bur ki hoi gol bazarot ahi gol occupy hoi gol. People develop a tendency not to pay their taxes, government loans, etc. Manhu again eta aru eta tendency jagi uthile ebar ki যে ব্রিটিছক আমি ট্যাক্সও নিদু আৰু ব্রিটিছৰ যিখিনি লোন সোন আছে হেবোৰ আমি ঘুৰাই নিদু থিংকিং দ্য ব্রিটিছ গভৰ্ণমেণ্ট আ ফৰেন এজেন্সি অনলি আৰু কি তেতিয়া তেওঁলোকে ভাবিল যে ব্রিটিছাৰ্ছবোৰটো আমাৰ ইণ্ডিয়াৰ ভাল নাভাবে সো তেওঁলোকে ফৰেনাৰে হয় সো ব্রিটিছৰ সব বস্তুৱে কি কৰিব তেওঁলোকে বয়কট কৰিব Though the main center of Swadeshi movement was undivided Bengal, Yet it crossed the boundaries of Bengal and soon took a form of national movement. So ki koise judiu ba Swadeshi movement main center to jodi ami kobo jao tetia hole ki undivided Bengal as a whole ki asile Swadeshi movement ro eta center asile thik ase center kenukwa Swadeshi movement start kyo hol Bengal khon bhogwar karne he hol hoy na nai so Bengal ko ate nobhogwa Bengal যোনটো ব্রিটিছে ভগাই দিছে হেতু বেঙ্গল নহয় আনডিভাইডেড বেঙ্গলটো কি হৈছিল স্বদেশী মুভমেন্ট স্টার্ট হৈছিল কিন্তু লাহে লাহে কি হল এটু বেঙ্গলৰ পৰা বাহিৰত উলাই গৈ ইন্ডিয়াত কি হৈ গল এটা ন্যাশনাল মুভমেন্টৰ এটা ৰূপ লোৱা স্টার্ট হল The people of Maharashtra, South India, Northeast India supported this movement and it turned into an all-Indian movement. So, lahe lahe Maharashtra manu hok, South Indian hok, Northeast India hok, সকলোই কি কইলে মুভমেন্টটো সাপোর্ট কৰা স্টার্ট কইলে আৰু লাহে লাহে গৈ কি হৈ গল ইটো অকল বেঙ্গলতে নহয় গৈ পেলে কি হল ইন্ডিয়ান ন্যাশনাল মুভমেন্টে হৈ গল Under the leadership of Surendranath Banerjee, Bal Gangadhar Tilak, Gopal Krishna Gokhale, Ananda Mohan Bose, Lala Rajput Rai, Dadabhai Naroji, etc. This movement crossed the corridor of Bengal and spread to various states of the country. So, ki koise eolokor leadership or underot ki hol je এই স্বদেশী মুভমেন্টটো অকল বেঙ্গলতে নহয় কি হল ইন্ডিয়াৰ বা কান্ট্ৰিৰ গোটেই ষ্টেটছতে লাহে লাহে কি হল স্প্ৰেড হোৱা ষ্টাৰ্ট হল The Swadeshi movement is considered as a full-fledged successful movement. A Swadeshi movement to ki buli dhora hoy eta successful movement buli dhora jay. Every step of this movement inspired the people of Bengal and had a direct influence over India. So, a movement or bhitorot jiman khini kaam kora hoise gutei kaam khini ki koisile Bengalor manukhinik inspire korisile. Aro okol Bengale nohoy gutei all over India te ki korisile ta influence create korisile. Though it was a political movement against British, yet this 7 years movement had far-reaching impact upon literature, society, education and economy of India. So, ki koise judiu ba Swadeshi movement to ki asile eta political movement asile Britishor against asile aru কিন্তু ঠিক আছে এই যে 7 বছৰীয়া দীঘলীয়া এটা মুভমেন্ট স্বদেশী মুভমেন্ট কিমান দিন চলিছে এটো মনত ৰাখিবলৈ এই কথা 7 years long movement ঠিক আছে সো এই 7 বছৰত কি হল এই স্বদেশী মুভমেন্টৰ ইম্প্যাক্টটো অকল পার্টিশন অফ বেঙ্গলতে ৰৈ নাথাকি কোট গল
লিটাৰেচাৰ ঠিক আছে লিটাৰেচাৰৰ ওপৰত হ'ল সোসাইটিত চেঞ্জ আহিল এডুকেশ্যনত চেঞ্জ আহিল ইকনমি অফ ইণ্ডিয়াটো চেঞ্জ আহি গ'ল সো যদিও স্বদেশী মুভমেণ্ট বেংগলত ষ্টাৰ্ট হৈছিলে আল্টিমেটলি গৈ কি হ'ল যে ইণ্ডিয়াৰ গোটেইখিনি বস্তু লিটাৰেচাৰ হওক সোসাইটি হওক এডুকেশ্যন হওক সবতে এটা কি পৰিলে ইম্পেক্ট এটা পৰিলে সো নেক্সট আছে কি consequences of Swadeshi movement so আমি গম পালো যে Swadeshi movement এটা মানে far reaching impact এটা successful movement আমি ক'ব পাৰো যে Swadeshi movement যেটো কাৰণত মানে স্টাৰ্ট হৈছিলে হেতু এটা successful হৈছিলে আৰু এই successful movement মানে হোৱাৰ consequences bur ki asile Swadeshi movement je hol Swadeshi movement or consequence tar impact bur kenuka dhoronor ase yat ami pohim so my next topic to hol consequences of this Swadeshi movement so Swadeshi movement je India start hoisile to ami hokole gom pai Swadeshi movement a successful event asile to ei Swadeshi movement or consequences bur ki asile aru ami kot dekha pau so first to hol national literature The tide of patriotism that emerged from the Swadeshi movement had contributed a lot to the national literature. On the influence of Swadeshi movement, many magazines, newspaper, books, drama, songs and articles were published. So, the Swadeshi movement or the patriotism or junto dhou uthisile eta tide ahisile. So, hey patriotism or tide to ami ki mane বিভিন্ন জায়গাত দেখা পাও যেনুকা কি সেই সময়ত স্বদেশী মুভমেন্টৰ সময়ত বিভিন্ন ডিফারেন্ট টাইপস অফ ম্যাগাজিন পাবলিশ হৈছিলে নিউজ পেপার বুকস ড্রামা সং আর্টিকলস এইবোৰ সব কি হৈছিলে পাবলিশড হৈছিলে দ্য বেঙ্গলী in 1904 edited by Surendranath Banerjee the Sanjeevani edited by Krishna Kumar Mitra the Hitabadi by Kali Prasad The Hitabadi by Kali Prasanna Kabya Visarad and Yogendranath Vidya Bhushan. The Yugantar by Bhupendra Datta. The Sandhya by Brahma Bandhap Upadhyay. The Dawn by Satish Chandra Mukherjee. The female magazine Suprabhat by Kumudini Mishra, Bande Mataram by Aurobindo Ghosh, etc. created a strong national sentiments among the people and excelled the movement. So Swadeshi mane movement or homot ki bibhinno dhoroner ki hoisile magazines bur newspaper bur thik ase so eibur ki hoise jenuka newspaper magazine jenuka eibur Bengali Sanjeevani thik ase Hitabadi Sandhya the Dawn আৰু এটা ফিমেল ম্যাগাজিনো আছিল ফিমেলস খিনিকো ইনস্পায়ার্ড কৰাৰ কাৰণে সুপ্ৰভাত সো এই গুটেইবোৰ তোমাৰ কি লিটাৰেচাৰ খিনি কি কৰিছিলে যে ইন্ডিয়া মানে ইন্ডিয়ানস বুৰৰ মাজত আৰু পেট্ৰিয়টিজমটো বেছিকৈ জগাই দিছিলে আৰু কি এই মুভমেন্টটো এটা এক্সিলেন্ট হোৱাৰ কাৰণে হেল্প কৰিছিলে some important plays written on the background of some Swadeshi movement were Palasir Prayasita by Kirot Prasad তাৰপিছত আছিলে সিৰাজউদ্দৌলা and Mir Qasim by Girish Ghosh, Sabbas Bengali by Amrit Lal Bose, Bangor August by Amendranath Datta. So কিছুমান অকল খালি ম্যাগাজিন বা নিউজপেপাৰে নহয় কিছুমান প্লেসও কৰিছিলে হেছে মানুহখিনিক প্লেবোৰ কৰি যেনেকা নাটক একচুয়ালি এই প্লেবোৰ কৰি নাটকবোৰ কৰি পেলাও মানুহ কি কৰিছিল তেওঁলোকে ইনফ্লুয়েন্স কৰিছিল at the same time famous books written on the background of Swadeshi movement were so hey homot কিছুমান বুকসও লিখা হৈছিল বুকসবোৰ কি আছিল জাপানী বীৰ by Swarna Kumari Devi জয় সংগীত by Pramathnath Roy Chaudhary নব্য ভাৰত by Kartik Chandra Dasgupta বঙ্গা লক্ষ্মীৰ ব্ৰতা কথা by ৰমেন্দ্ৰ সুন্দৰ ত্ৰিবেদী সো এই কেইখনমান বুকসও লিখা হৈছিল সো বুকসবোৰ
ইয়াতে নামবোৰ আছে তোমালোকে ভালকে চাই লবা again. So 23 number of patriotic songs composed by Rabindranath Tagore on Swadeshi movement will remain a treasure of Indian culture. So কি হৈছিলে যে ৰবীন্দ্ৰনাথ টেগৰে সেই সময় স্বদেশী মুভমেন্টৰ সময়ত কেইটা মানে পেট্ৰিয়টিক সং লিখিছিলে 23 নাম্বাৰস অফ পেট্ৰিয়টিক সং লিখিছিলে আৰু এই পেট্ৰিয়টিক সংসবোৰ কি আমাৰ ইণ্ডিয়াৰ কাৰণে এটা ট্ৰেজাৰ এটা মানে সম্পত্তি হিচাপে কি এতিয়াও আছে ইণ্ডিয়ান কালচাৰত The song Amar Sonar Bangla Ami Tomake Bhalobasi own the status of national anthem of independent Bangladesh. So Rabindranath Tagore jitu song likhisile Amar Sonar Bangla Ami Tomake Bhalobasi he song to bortoman ki Bangladeshor national anthem hoy. So hey homot jitu undivided India asile Bangladesh India logote join asile so কি এই গানটো কি কইলে ৰবীন্দ্ৰনাথ টেগৰে এই গানটো বাংলাদেশে নিজৰ এনথেম হিচাপে লৈ ললে the song যদি তোৰ ডাক শুনে কেও না আছে তবে একলা চলৰে ৰিসিভ এভাৰলাস্টিং পপুলাৰিটি সো আমি সকলোই গানটো জানো এতিয়াও ফেমাস আছে যদি তোৰ ডাক শুনে কেও না আছে তবে একলা চলৰে সো এটো কি হৈছিল এটা বেলেগ ধৰণৰ মান এভাৰলাস্টিং মানে এটা পপুলাৰিটি গেইন কৰিছিলে মানুহখিনিৰ মাজত During the movement period, the song of Rajnikanto Sen, Mukundo Das, Dyujendra Lal Roy inspired the Bengalis. So, euloke jibur hei homo jikhini Rajnikanto Sen, Mukundo Das, Dyujendra Lal Roy, teoloko ki korisile kisuman song likhisile, gan likhisile, are ganburo ki korisile, Bengalis burok inspire korisile. The article Bhai Bhai Ek Thai, written by Rabindranath Tagore on the background of Swadeshi movement, was a famous article. So Rabindranath Tagore okol ganei nohoy, teo aku ki likhisile ekhon article ekhono likhisile je Bhai Bhai Ek Thai. Tane gute bhaibur mili eta thaite ase. So etu ei article tu ki hoisile ei Swadeshi movement or homoyot mane bahut famous hoisile. A national institution named Bongia Kala Sangsad was established under the leadership of Abanindranath Thakur during the Swadeshi movement. So hey hamod ekhon institute khula hoisile so institute khonor naam ki asile Bongia Kala Sangsad hese aru ekhon kune start korisile national institution khon Abanindranath Thakur. This institution aimed at creating foundation of Indian fine arts free from Western influence. Ar ei institution khonot ki hikwa hoisile fine arts hikwa hoisile. Thik ase. So enuka dhonor fine arts hikwa hoisile juntu ki Western culture mane Britishor culture opra free asile. Amar nijosho jitu Indian fine arts asile hetu hikwa hoisile. Through his famous painting Bangomata Abanindranath Thakur tried to establish Indian fine art at par with the Western paintings. So, if যে তোমাৰ মানে কলা সংসদ মানে ইনষ্টিটিউশন খন বনোৱা হৈছিলে ফাইন আৰ্টছৰ কাৰণে কি কৰিছিলে তাত অবনীন্দ্ৰনাথ ঠাকুৰে মানে এখন ফেমাস পেইন্টিং বনাইছিলে আৰ্ট কৰিছিলে একচুয়ালি বংগমাতা আৰু এই বংগমাতাটো কি কৰিছিলে যে মানে ওয়েস্টার্ন পেইন্টিংসৰ লগত এটা কম্পিটিশন এটা দিছিলে Sister Nivedita transformed Bangomata into Bharat Mata. So Abanindra Thakure ki Bangomata naam disile kintu pisot Sister Nivedita ki korile ei Bangomata to naam change kori ki korile Bharat Mata. Tamane okol Bangladeshore nohoy Bharator Mata hisabe naam dia hoisile. So ebur asile ki national literature upor kisuman influence. Thik ase Swadeshi movement hoar karone ki hol je বিভিন্ন ধৰণৰ বুকস আৰ্টিকেলস নিউজপেপাৰ এবোৰ কি হল পাবলিশড কৰা হল আগতো সব ব্ৰিটিছৰে আছিল কিন্তু স্বদেশী যেতিয়া বয়কট কৰিলে গুটে ফৰেন গুডছবোৰ তেতিয়া কি হল আমাৰ যিবোৰ ইন্টেলেকচুৱেল আছিল সেই ইন্টেলেকচুৱেল বুৰে গেন কি কৰিলে নিজে গুটেখিনি লিখা আৰু পাবলিশ কৰা ষ্টাৰ্ট কৰিলে সো এটা এটা গুড ষ্টাৰ্ট আছিল আমাৰ ইণ্ডিয়াৰ কাৰণে নেক্সট আছে কি ন্যাশনাল এডুকেশ্যন So national education or upot kenuka dhৰণৰ প্ৰভাৱ পৰিছিল
The Swadeshi movement was not confined to boycotts of British goods only. It also had a big influence on the prevalent education system of Bengal. So, the Swadeshi movement to okol ki je foreign goods je boycott korisile hetu nohoy. ইয়াৰ ইনফ্লুয়েন্স কোড আছিলে এডুকেশ্যন সিস্টেম অফ বেংগল বেংগলৰ যেটো এডুকেশ্যন সিস্টেম আছিলে সেই সিস্টেমৰ ওপৰতো কি এটা মানে big influence এটা পৰিছিলে it was noticed that the movements were becoming popular among the students and the chief secretary of Bengal R.W. Curley circulated a notice warning all the students not to take part in the movement so মানে স্বদেশী মুভমেন্টৰ ইটো ইমানে মানে ফেমাস হৈছিলে যে গুটি আমি আগতে পঢ়িছিলো ষ্টুডেন্টস বোৰে কি কৰিছিলে স্কুল কলেজ বোৰ এৰি দিছিলে যোৱা সো এই মুভমেন্টটো কি ষ্টুডেন্টছৰ মাজত বহুত পপুলাৰ হৈছিলে ঠিক আছে আৰু সেই পপুলাৰিটিটো দেখি পেলাই কি সেই সময় যি বেংগলৰ সেক্ৰেটাৰি আছিল R.W. কাৰ্লি তেওঁ কি কৰিছিল এটা নোটিস জাৰি কৰিছিল ষ্টুডেন্টস বোৰক যে কোনো ষ্টুডেন্টছে যাতে এই মুভমেন্টত পাৰ্ট নলয় যদি তেওঁলোকে পঢ়িব বিচাৰে তেতিয়াহলে মুভমেন্টত পাৰ্ট ল'ব নোৱাৰিব বুলি এখন মানে সাৰ্কুলাৰ এখন উলাই দিছিল সাৰ্কুলাৰ মিছ এখন এটা নোটিস এটা জাৰি কৰিছিল The student community made a strong protest against this circular and they observed a walkout of the classroom. Aro ei circular to jetia publish korile chief secretary of Bengal tetia students khini ki koisile protest korisile aru teoloke classroom eri pele ulai ahisile. Under the presidency of Rabindranath Tagore, a vast student rally was organized at Pataldanga, Malikbari. And on that rally, an anti-circular society was formed to disobey the order of the government. Aro ki hoisile jetia students kini ulai ahisile tetia ki korisile Rabindranath Tagore ki korisile eta vast student rally eta ki korisile organize korisile student kini eta procession koribo boli ঠিক আছে আৰু সেই ৰেলিতে কি কৰিছিলে যে ব্ৰিটিছে যি সাৰ্কুলাৰ এটা জাৰি কৰিছিল এখন নোটিস উলাইছিল সেই নোটিসৰ এগেইনষ্টত তেওঁলোকে কি এটা সোসাইটি ফৰ্ম কৰিছিল This was the first incident of disobedience of the government আৰু এটোৱে আমি কি এই ইনসিডেন্টটো আমি কি কব পাৰো যে গভৰ্নমেন্টৰ এগেইনষ্টত প্ৰথম এটা কি আছিল পদক্ষেপ লৈছিল দে took a first step against the what British government The prominent leaders like Bipin Chandra Pal, Rabindranath Tagore, Abdul Rasul, etc. called upon the student community to leave government institutions. So, hey, homoy jibur leaders asile Bipin Chandra Pal, Rabindranath Tagore, Abdul Rasul, taoloke ki korisile? Students kini ki koisile student community that they should leave the government institution. Taoloke government institution kini eri pelai ulai ahibo lage. At the same time, Satish Chandra Mukherjee, the editor of the Dawn, named the University of Calcutta as a house of slave. Aru hei homot ki Satish Chandra Mukherjee, Satish Chandra Mukherjee kun asile Dawnor ki asile Dawn namor jito magazine asile ঠিক আছে হে Dawnor ki asile editor asile aru teo ki korisile University of Calcutta eta notun naam disile naamtu ki asile as the house of slaves কিয় দিছিলে হাউস অফ স্লেভস কাৰণ সেই সময়ত ইউনিভাৰ্সিটি অফ কলকাতা ব্ৰিটিছে ৰান কৰিছিলে ঠিক আছে আৰু সেই কাৰণে কি গৈছিলে সেই ইউনিভাৰ্সিটিটো কি স্লেভছবোৰৰ চাকৰৰ মানে এটা ঘৰ বুলি কোৱা হৈছিলে And he called upon the students to leave that house of slave and to accept national education. আৰু তেওঁ কি কৈছিলে ষ্টুডেন্ট খিনি যে সেই গুলামৰ হাউসটো এৰি দিব লাগে ঠিক আছে আৰু কি কৰিব লাগে যিবোৰ ন্যাশনাল এডুকেশন আছে আমাৰ ইন্ডিয়াৰ সৰু হুৰা যেতিয়া যিখিনি স্টাৰ্ট হৈছিল সেইবোৰ জয়েন কৰিব লাগে Satish Chandra Mukherjee started a national institution named Dawn Society with full cooperation from Rabindranath Tagore and Saru Das Banerjee and engaged in the work of spreading patriotic feelings among the students. So, hey, homoy Satish Chandra Mukherjee ki koise ekhon national institute ekhon start korisile ar institute khonor naam ki disile Dawn Society aru ei institute khon mane start korar homoyt kune teok help korisile Rabindranath Tagore aru Saru Das bul teoloke ki korisile support korisile aru ei national institution khonot ki kora hoisile students muror majot patriotic feelings bur ki korisile mane create korisile
This society did against the Curzon's University law and Carle's circular and started movement for uprising national education. So, a society khon ki Curzon or zi law ase university law ba Carle jitu khon notice jari korisile these hey notice khonor against ot goi pele ki korisile national education start korisile. On 5th August 1905, Rabindranath Tagore gave a valuable lecture on importance of national education in public meeting at Calcutta. So, hey homoy Rabindranath Tagore ki korisile national education to kiman important hoy. Thise heibur jibur meeting hoisile Calcutta he meeting e koi furisile. Next day, he established Bongo Jatiyo Bidyalaya where many people were present. Aro Rabindranath Tagore ki korisile je 5th August ji তেওঁ পাবলিক মিটিংত কৈছিলে যে আমি সবে ন্যাশনাল এডুকেশন লব লাগে ব্রিটিশ এডুকেশন বাদ দিব লাগে সো অন দা নেক্সট ডে তাৰ মানে 6 আগষ্টত কি কৰিছিলে তেওঁ এখন স্কুল ওপেন কৰিছিলে স্কুলখনৰ নাম কি বুলি দিছিলে বংগ জাতীয় বিদ্যালয় on 8th November 1905 second জাতীয় বিদ্যালয় was established in Rangpur আকৌ 8 তাৰিখে আকৌ মানে সেকেন্ড জাতীয় বিদ্যালয় কি কৰিছিলে খুলিছিলে কোট খুলিছিলে রংপুরত the number of students leaving government schools increased and consequently many national schools were established at many places of Bengal so কি হল যে দিনে দিনে কি হল students or number bur increase হৈ গল সবে গভর্নমেন্ট ইনস্টিটিউশন বুর বাদ দিলে দি বেলাই কি করিলে যে যেটি students or number of students বাড়ি গল তেতিয়া ultimately কি হল national school কি হল increase was start হল under the leadership of Ras Bihari Bose the National Education Council was formed on 11 March 1906 so Ras Bihari Bose কি কৰিছিলে National Education Council জাতীয় শিক্ষা পৰিষদ কি কৰিছিলে ফর্ম কৰিছিলে কেতিয়া 11 March 1906 so itu monot rakhiba 11 March 1906 ot ki koisile Ras Bihari Bose ako Education Council National Education Council ki korisile form korisile at Town Hall Calcutta the Bengal National College was established on 15th August 1906 so itu tumaloke question to sai loba keteba short question ahibo pare je Bengal National College ketia start hoisile so 15 August 1906 ot start hoisile Aurobindo Ghosh was the first principal in the same year so ei college khonot first principal kun asile Aurobindo Ghoshe teu asile On December 12 Bengal National College was promoted to National University ako ki hey ekei bosorote 2006 jete prothom National College hisabe khulisile pisor loke ei National College to ki korisile upgraded kori ki banai disile university banai disile sorry During the Swadeshi movement, altogether 62 secondary schools and 3,000 national primary schools were established. Eto bahut important hoy je Swadeshi movement or homoyt kimanta secondary school aru kimanta primary school hoisile 62 ta secondary school aru 3,000 ta national primary school established hoisile. Bengal Technical Institution was established with the financial help from reputed barrister Taraknath Palit. ঠিক আছে so কি again অকল স্কুল সেকেন্ডারি স্কুল বা প্রাইমারি স্কুলে নহয় বেঙ্গল টেকনিক্যাল ইনস্টিটিউটো কি কৰিছিলে ওপেন কৰা হৈছিলে আৰু কোনে ফাইনান্সিয়ালি হেল্প কৰিছিলে টকা পইচাৰে কোনে হেল্প কৰিছিলে সেই সময়ৰ বেৰিষ্টাৰ ঠিক আছে মানে উকিল সেই সময়ৰ উকিল আছিল ফেমাস উকিল আছিল কোন তৰকনাথ পালিক Later on, this institution was changed into Jadavpur University, Bihar Vidyapit, Patna, Samarth Vidyalaya, Maharashtra and Gujarat Vidyalaya were established in the style of National University. So, ki holsa pisot later on this institution was changed into Jadavpur University. So, is a Bengal Technical Institution kon khula hoisile pisor loke etu ki kora hoisile institution khonor naam to change kori ki dia hoisile Jadavpur University boli dia hoisile. Tar pisot
বিহাৰ বিদ্যাপীঠ পাটনা, সামাদ বিদ্যালয় মহাৰাষ্ট্ৰ, গুজৰাট বিদ্যালয় গুজৰাট। সো এইবোৰতো কি কৰা হৈছিলে, নতুন নতুন ইউনিভাৰ্চিটি কি কৰা হৈছিলে, ওপেন কৰা হৈছিলে। সো এইটো আছিলে কি আমাৰ স্বদেশী মুভমেণ্টৰ ইনফ্লুৱেঞ্চ অন হোৱাট, নেশ্যনেল এডুকেশ্যন। চ' আগত চব ব্ৰিটিছবোৰৰে স্কুল কলেজ ইউনিভাৰ্চিটি আছিলে, কিন্তু যেতিয়া কি কৰিলে, যিবোৰ ইণ্টেলেকচুৱেল আছিলে তেওঁলোকে ষ্টুডেণ্টছবোৰক ক'লে যে তোমালোকে স্কুল বাদ দিয়া, স্কুলৰ পৰা ওলাই আহা। চ' ওলাই অহাৰ পিছত ষ্টুডেণ্টছখিনি কি কৰিব, পঢ়িবতো লাগিব। চ' তেওঁলোকক পঢ়াবৰ কাৰণে বিভিন্ন ধৰণৰ কি ছেকেণ্ডেৰী স্কুল, প্ৰাইমাৰী স্কুল, টেকনিকেল স্কুল বা ফাইন আৰ্টছ স্কুলবোৰ কি কৰিছিলে, খোলা হৈছিলে। চ' আমি ইয়াৰ পৰা ক'ব পাৰোঁ যে স্বদেশী মুভমেণ্ট আল্টিমেটলি কি আমাৰ নেশ্যনেল এডুকেশ্যনটো ডেভেলপ কৰাত বহুতখিনি হেল্প কৰিছে। নেক্সট ইজ দ্য কণ্ট্ৰিবিউশ্যন অফ ওমেন ইন স্বদেশী মুভমেণ্ট। চ' এতিয়া হ'ল ওমেনখিনি যিখিনি আছিলে, সেই ওমেনখিনি কেনেকুৱাকৈ স্বদেশী মুভমেণ্টত কণ্ট্ৰিবিউট কৰিছিলে। Keeping equal pace with men, the middle-class urban women also took active part in the Swadeshi movement by crossing all the social barriers. So, কি কৈছে, সেই সময়ত যিখিনি মিডিল ক্লাছ ওমেন আছিলে তেওঁলোকে কি গোটেই বেৰিয়াৰ্ছ, আগৰ দিনততো মাইকীবোৰ বাহিৰত ওলোৱা নাছিলে, কিন্তু স্বদেশী মুভমেণ্টৰ সময়ত এই ছ'চিয়েল বেৰিয়াৰবোৰ গোটেইখিনি ভাঙি পেলাই তেওঁলোকে কি মতা মানুহৰ লগত সমানে কি কৰিছিলে, ওলাই আহিছিলে। This participation of women folk against the partition of Bengal led the Indian freedom struggle to a well-organized level. আৰু এই ওমেনখিনি পাৰ্টিচিপেশ্যনটোৱে কি কৰিছিলে যে ইণ্ডিয়ান ফ্ৰীডমটো ভালকৈ অৰ্গেনাইজ কৰাত হেল্প কৰিছিলে। Among the prominent female leaders of Swadeshi movement, Sarala Devi Sadhurain was to be reckoned to lead the Swadeshi movement in a revolutionary way. So, hey homer ki Sarala Devi Sadhurani, ঠিক আছে, তেওঁ কি আছিলে স্বদেশী মুভমেণ্টটো কি কৰিছিলে, লিড কৰিছিলে। লাইক Shivaji Festival of Maharashtra, she started organizing various festivals like Birastami Brat, Pratapadya Utsav, Udayaditya Utsav, Vyayam Samiti, etc., and train the boys and girls on wrestling, stick play, etc. games. So, কি কৈছিলে, সেই সময়ত মহাৰাষ্ট্ৰত মানে এটা ফেমাছ ফেষ্টিভেল আছিলে, সেইটো হ'ল শিৱাজী ফেষ্টিভেল, ঠিক আছে। চ' ঠিক মহাৰাষ্ট্ৰত যেনেকুৱা শিৱাজী ফেষ্টিভেলটো বহুত মানে ভালদৰে চেলিব্ৰেট কৰা হয়, ঠিক কি তেওঁ সৰলা দেৱী তেওঁ কি কৰিছিলে যে নতুন নতুন যিবোৰ উৎসৱ আছিলে, ঠিক আছে, বীৰাষ্টমী ব্ৰত বা প্ৰতাপাদিত্য উৎসৱ, উদয়িত্য উৎসৱ, ব্যায়াম সমিতি। চ' এইবোৰ ব্যায়াম সমিতিটো বাৰু এক্সট্ৰা। চ' এই উৎসৱবোৰ কি কৰা হৈছিলে, তেওঁ মানে ভালকৈ ফেষ্টিভেলবোৰ কি চেলিব্ৰেট কৰা হ'ল। ফেষ্টিভেল যেতিয়া চেলিব্ৰেট কৰিব তেতিয়া মানুহ কি হ'ব, গোট খাব, হয়নে নাই? যেতিয়া মানুহখিনি গোট খাব তেওঁলোকক নতুন নতুন আইডিয়াছ, নতুন নতুন এৱেৰনেছ ক্ৰিয়েট কৰিব পাৰিব। চ' সেই অৰ্থই কি কৰিছিলে, এই ফেষ্টিভেলবোৰ চেলিব্ৰেট কৰিছিলে। তাৰ উপৰি তেওঁ কি কৰিছিলে, ব্যায়াম সমিতিও এখন খুলিছিলে। সেই ব্যায়াম সমিতিটোত কি কৰিছিলে যে যিখিনি সেই সময় ল'ৰা ছোৱালী আছে তেওঁলোকক ৰেচলিং, ঠিক আছে, ৰেচলিংটো বুজি পাইছা, মানে মাৰামাৰি টাইপ আৰু বক্সিং টাইপ। চ' বক্সিং বা ষ্টিক প্লে, লাঠি লৈ কেনেকুৱাকৈ খেলিব লাগে সেইবোৰ শিকোৱা হৈছিলে। She edited a magazine named Bharati and prepared the youth force of Bengal to plunge into national movement. So, তেওঁ এগেইন এখন কি মেগাজিনো মানে কি কৰিছিলে, এডিট কৰিছিলে। মেগাজিনখনৰ নাম কি আছিলে, ভাৰতী। আৰু এই ভাৰতী মেগাজিনখনৰ দ্বাৰাই তেওঁ কি কৰিছিলে যে বেংগলৰ যিখিনি ইয়থ আছিলে, মানে ইয়ং ল'ৰা ছোৱালীখিনি আছিলে, সেই ল'ৰা ছোৱালীখিনিক কি কৰিছিলে মানে প্ৰিপেয়াৰ কৰিছিলে তেওঁলোকে যাতে নেশ্যনেল মুভমেণ্টটোত কি কৰে, পাৰ্টিচিপেট কৰে। Another prominent woman who contributed a lot in creating national awareness among the youth and the women was what, Sister নিবেদিতা। চ' কি কৈছে, অকল সৰলা দেৱীয়ে নহয়, সেই সময়ত আকৌ এজনী মানে ওমেন আছিলে, তেওঁ বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট ৰোল প্লে কৰিছে, আৰু তেওঁ আছিলে কি চিষ্টাৰ নিবেদিতা। This island-born strong lady had her real name as Margaret Elizabeth
Nobel. So Sister Nivedita actually Indian nasile, তেওঁ কৰ আছিলে আয়াৰলেণ্ডৰ আছিলে আৰু তেওঁৰ অৰিজিনেল নেমটো কি আছিলে মাৰ্গাৰেট এলিজাবেথ নবেল. During her stay in Calcutta, she was actively associated with Young Men's Hindu Union, Vivekananda Society, Dawn Society, Anusilan Samiti, and encouraged the youth and the women folk to be independent by involvement in indigenous industry. So jetia mane sister Nivedita jetia Calcutta asile, so teo Calcutta thoka homoy teo ki ei society burot ki korisile teo কি আছিলে পাৰ্টিসিপেট কৰিছিলে সোসাই জনুকা ইয়ংছ মেন হিন্দু ইউনিয়ন বিবেকানন্দ সোসাইটি ডাউন সোসাইটি অনুশীলন সমিতি এইবোৰত তেওঁ কি কৰিছিল তেওঁ এইবোৰৰ লগত তেওঁ জড়িত আছিলে আৰু তেওঁ কি কৰিছিলে সিস্টাৰ নিবেদিতা সেই সময় যিখিনি ইয়ং জেনাৰেশন আছিলে বা ওমেন আছিলে তেওঁলোকক কি কৈছিলে যে তেওঁলোক ইন্ডিপেন্ডেন্ট হ'ব লাগিব British under thakile no bo they have to be independent by involving in indigenous industry. So these young people and the women should what they should join the indigenous industries. Jibur amar India jikhini nijosho industry ba factories asile they should join there, not work under the British government. The bravery of Bengal women stunned the British ruler. Regarding the courage of Bengal women, the Daily Telegraph, London on 11th October 1907 wrote, "The Bengal women are the most obstinate and the most dangerous antagonist of the English." So, hey homo Bengalor maiki buro jitu bravery, ঠিক আছে তেওঁলোকৰ যেটো সাহস সেই সাহস চাই ব্ৰিটিছবোৰ একদম আচৰিত হৈ গৈছিলে আৰু তেওঁলোকৰ সাহস চাই পেলাই কি হৈছিলে যে ডেইলি টেলিগ্ৰাফ কোট পাবলিশ হৈছিলে লণ্ডনত পাবলিশ হৈছিলে আৰু তাতে কি বুলি লিখিছিলে যে বেংগল ওমেন আর দি মোস্ট অবস্টিনেট এন্ড মোস্ট ডেঞ্জারাস এন্টাগনিস্ট অফ দি ইংলিশ সো তেওঁলোকে সেই নিউজ পেপাৰখনত ডেইলি টেলিগ্ৰাফখনত যেটো লণ্ডনত পাবলিশ হৈছিলে তাত লিখিছিলে যে বেংগলৰ মাইকীবোৰ আটাইতকৈ কি হয় মানে ডেঞ্জারাস হয় ঠিক আছে আৰু তেওঁলোকে হয়তো এটা সময়ত গৈ কি হ'ব ব্ৰিটিছৰ কাৰণে এটা মানে প্ৰবলেম এটা ক্ৰিয়েট কৰিব পাৰে হেকাৰণে ব্ৰিটিছৰ কাৰণে তেওঁলোকক ডেঞ্জাৰ বুলি কোৱা হৈছিলে সো এটো আছিল কি ওমেন খিনি কেনুকাকে স্বদেশী মুভমেন্টত পাৰ্টিসিপেট কৰিছিল আৰু স্বদেশী মুভমেন্ট সাকসেস কৰিছিল নেক্সট আছে দ্য ৰাইজ অফ নেশনাল ইন্ডাষ্ট্ৰি ওকে সো এতিয়া লগে আমি কি পঢ়ি আহিলো এডুকেশনত লিটাৰেচাৰত বা ওমেন খিনি কেনুকাকে পাৰ্টিসিপেট কৰিছিল হয় নাই এতিয়া হল আমাৰ সেই স্বদেশী মুভমেন্টত আৰু ভাল এটা কাম হৈছিল এইটো হৈছিল কি বিভিন্ন ধৰণৰ ন্যাশনাল ইন্ডাষ্ট্ৰিও ফৰ্ম হোৱা বা এস্টাবলিশড হোৱা স্টাৰ্ট হৈ গৈছিল On the background of Swadeshi movement, the mentality for self-development grew in Bengal and it brought a positive and congenial atmosphere for the establishment of national industry. So Swadeshi movement jetia start hol manukhini foreign goods boycott kora hol so loge ki hoi gol manhor eta mentality ahi gol je ki teloke nijor mane Indian national industry hoatu bahut dorkar. As the demand of locally made goods grew higher, several big industries and various small-scale industries came into being. So, jetia manu foreign goods kini boycott korile, tetia ki hol locally made goods, Indian goods buro demand bari gol. Indian goods buro demand barar loge ki hol kisu industries, ঠিক আছে ডাঙৰ হক বা সৰু সৰুৱে হক বিভিন্ন ধৰণৰ কি হৈছিল ইন্ডাষ্ট্ৰিজ বোৰ লাহে লাহে গ্ৰো হোৱা ষ্টাৰ্ট হৈছিল spinning machine, small and medium scale handloom industries for producing mustard oil, soap, sugar, matchbox, etc. and many biscuit factories were established. So ebur ki hoisile industries bur established kora hoisile. Along with this, National Bank and National Insurance companies came into existence. Okol industry nohoy কি হল লগতে কি আহি গল National Bank আহি গল National Insurance Company হেবুৰো স্টার্ট হল The Swadeshi Bhandar established by Rabindranath Tagore became a reputed textile firm. So hey সময়ত কি Swadeshi Bhandar বুলি কি আছিল Rabindranath Tagore industry খুলিছিল আৰু industry টো কি হৈছিল কাপোৰৰ industry আছিল textile industry. At the prime time of Swadeshi movement, Yogesh Chandra Chaudhary and Krishna Bihari Sen jointly
established Indian store at Bow Bazar, Calcutta. So Calcutta ki korisile Yogesh Chandra aru Krishna Bihari ki Indian store boli ki korisile ekhon bazar khulisile. All kinds of India made products were sold in this establishment. Ar India bonua bibhinno dhoronor ki bostubur ei store tut poa goisile. Kobo gole hei homoy amar ite jenuka Vishal, Reliance, Trend, এইবোৰ যিবোৰ আছে ঠিক আছে গ্ৰোসাৰী হক বা যিখিনি ষ্টৰ্স বোৰ আছে সো সেই সময়টো খুলিছিলে সৰু হুৰাকে হেতুৰ নাম আছিল ইন্ডিয়ান ষ্টৰ আৰু ইন্ডিয়ান ষ্টৰত কি পোৱা গৈছিলে different types of products that were made in India. Another woman from Tagore's family named Sarala Devi started Lakhi Bhandar at Cornwallis Street. ঠিক আছে ৰবীন্দ্ৰনাথ টেগৰৰ ফ্যামিলিৰ পৰা আকো এজনী মহিলা ফিমেল তেওঁৰ নাম আছিল কি সৰলা দেৱী তেওঁ কি কৰিছিলে তেওঁ কি লক্ষী ভণ্ডাৰ বুলি কি কৰিছিলে এখন ষ্টৰ খুলিছিলে The United Bengal store was established by Abdul Halib Ghaznavi at Lal Bazar. Again Lal Bazarото ki United Bengal store বুলি store খোলা হৈছিলে Some extraordinary people like Jagdish Chandra Bose, Prafullo Chandra Roy, Neela Ratan Sarkar, etc. plan to establish some heavy industries in Bengal. So, এইবোৰ কিছু আগৰবোৰ কিছু সৰু হুৰা ইন্ডাষ্ট্ৰি হে আছিল কাপোৰৰ ইন্ডাষ্ট্ৰি হক বা ষ্টৰ্স হক কিন্তু এই সময়ত যোগেশ চন্দ্ৰ বোস প্ৰফুল্ল চন্দ্ৰ ৰয় নীল ৰতন সৰকাৰ তেওঁলোকে কি ভাবিছিলে প্ল্যানিং কৰিছিলে যে আমি কিছু ডাঙৰ ইন্ডাষ্ট্ৰিও কি কৰিব লাগিব ষ্টাৰ্ট কৰিব লাগিব At the initiative of Neela Ratna Sarkar, Bongo Lokhi cotton mill was established on 1st August 1906. So, ki korisile Neela Ratna Sarkare ki korisile 1st August 1906 ot ki korisile Bongo Lokhi cotton mill. Ekdom dangor kapuror mill ki kori dile start kori dile. And Acharya Prafullo Roy started Bengal Chemicals on 25th July 1906. So, এই industry khini তোমালোকে অলপ ভালকে আন্ডারলাইন কৰি লবা কাৰণ ইয়াৰ পৰা কোৱেশ্চন আহে যেনেকৈ এইটো কোৱেশ্চন আছে বেংগল কেমিক্যাল কোনে মানে ষ্টাৰ্ট কৰিছিল আৰু কেতিয়া কৰিছিল ঠিক একে ধৰণে জামশেদজি টাটা তেওঁ কি কৰিছিল আমি সকলোই জানো এটা যেটো ৰতন টাটা আছিল হয় না তেওঁৰ ফ্যামিলি আছিল So, hey সময়ত 1907 তে কি কৰিছিলে জামশেদজি টাটা কি কৰিছিলে আইৰন ফ্যাক্টৰী ষ্টাৰ্ট কৰিছিলে As a consequence of boycotting foreign goods and production of local industries, the number of imported goods came to be very low in India. So, ji foreign goods manukhini boycott kora jetia start korile tetia ki hol amar local production ba local industry grow hoi gol aru lahe lahe ki hol foreign goods ba imported goods bur ki amar India aha mane quantity to ki hoi gol komi Due to the political movement in Bengal, the foundation of modern industry, Due to the political movement in Bengal, the foundation of modern industry was laid in various provinces of India. The first industrial summit was held on 17 December 1905 under the chairmanship of R.C. Datta at Varanasi, and this summit awakened the Indians about the prospect of indigenous industries in India. So, a political movement ji Bengaলত hoisile ঠিক আছে এই political movement to আমি actually কি কব পাৰো যে foundation of modern industries in what provinces of India ta mane এই actually এই স্বদেশী movement হোৱাৰ কাৰণে কি হল যে এটা কি কইলে modern আমাৰ ইন্ডিয়াত modern industry বুৰ establish হোৱাৰ এটা foundation stone যেনকা থাকে এই foundation টা ৰাস্তা আমাক খুলি দিছিলে so First industrial summit to hoisile 17 December 1905 ot aru kune chairmanship asil R.C. Datta aru kot hoisile Banarasi. Even revival of many national industries were possible after this summit. Aru revival hoisile
যিবোৰ বস্তু ব্ৰিটিছে আগত বন্ধ কৰি দিছিলে সৰু সুৰা ইণ্ডাষ্ট্ৰি সেইবোৰো কি হৈছিলে এগেইন জিয়াই উঠিছিলে ইন শৰ্ট স্বদেশী মুভমেন্ট ওপেন আ নিউ চেপ্টাৰ ইন দ্য প্ৰগ্ৰেছ অফ ইণ্ডিয়ান ইণ্ডাষ্ট্ৰি এণ্ড বিজনেছ চ' আমি যদি শৰ্টত ক'ব যাওঁ তেতিয়াহ'লে কি ক'ব পাৰোঁ যে স্বদেশী মুভমেন্ট হোৱাৰ কাৰণে ভালেই হৈছে ভাল কেনেকুৱাকৈ হ'ল যে ইণ্ডিয়াৰ যিবোৰ ইণ্ডিয়ান ইণ্ডাষ্ট্ৰি আছে বা বিজনেছ আছিলে সেইবোৰ কি হ'ল প্ৰগ্ৰেছ হোৱা হ'ল যদি স্বদেশী মুভমেন্ট নহ'ল হয় তো মানুহ এইবোৰত কেতিয়াও আগবাঢ়ি নাহিল হয় নেক্সট আছে এষ্টাব্লিছমেণ্ট অফ মুছলিম লীগ Establishment of Muslim League. So the British government never wanted a vast and united India. To keep their imperialism intact, they tried to divide Indians with respect to religion, language, caste, and reason. The partition of Bengal was also a big weapon to create communal feelings among the Indians. So ki hol Swadeshi movement hoar loge loge eta kobo gole বেয়াও হৈছিলে হেতু হয় মুসলিম লীগ ফর্ম হৈছিলে ঠিক আছে সো মুসলিম লীগ কি কৰিছিলে সোৱা যে ব্ৰিটিছ গভৰ্ণমেণ্টে কেতিয়াও ইণ্ডিয়াখন এক হৈ থকা বিচৰা নাছিলে ঠিক আছে আৰু তেওঁলোকে নিজৰ ইম্পেৰিয়ালিজম নিজৰ ৰাজত্বটো ভালকে বচাই ৰখাৰ কাৰণে তেওঁলোকে কি কৰিছিলে সদায় ইণ্ডিয়াক কি জাতি ধৰ্ম বা অঞ্চললৈ সদায় কি কৰিব খুজিছে ৰিজন okay language religion eburle hodai they want to divide the Indians to build a strong public opinion in favor of partition of Bengal Lord Curzon took a program of a long trip in February 1904 so eibur কথা ডিসকাস কৰাৰ কাৰণে হিন্দু মুসলিম বা মুসলিম লীগ ফৰ্ম কৰিব লাগে বুলি কি কৈছিলে লৰ্ড কাৰ্জনে কি কৰিছিলে ফেব্ৰুৱাৰী 1904 ত কি হৈছে এটা লং ট্ৰিপ লৈছিলে তাৰ মানে জাগাই জাগাই ঘুৰিছিলে ইন মেনি প্লেसेस লাইক ঢাকা মাইমনসিং Chattogram etc he campaigned in favor of partition of Bengal saying that it would benefit the Muslim people a lot so কাৰ্জনে কি কৰিছিলে বহুত জাগাত ঘুৰিছিলে ঢাকা ময়মনসিং চট্টগ্ৰাম এইবোৰত ঘুৰিছিলে আৰু ঘুৰি তেওঁ কি কৈছিলে মানুহখিনি যে না স্বদেশী মুভমেন্ট ইজ গুড ফৰ দি পিপল অফ ফৰ দি মুসলিমস ওকে সো তেওঁ কি কেম্পেইন কৰিছিলে সোৱা যে স্বদেশী মুভমেন্টটো ভাল আৰু স্বদেশী মুভমেন্টটো হলে কি হ'ব মুসলিমখিনিৰ বহুত হেল্প হ'ব ঠিক আছে তানে ৰিলিজিয়নত ভাগাব খুজি আছিল তো কি হল আমি আগতে পঢ়িছো যে মুসলিমখিনি অলপ পলিটিক্যালি লেস কনসিয়াস আছিল সেই সময়ত বেছি পলিটিক্সত নাছিল সেই কাৰণে তেওঁলোকে মুসলিমখিনিকে টাৰ্গেট কৰিছিল On 18 February 1904, he organized a big rally in Dhaka and called the Islamic people for standing united against the Hindus. So, 18 February 1904 তেওঁ কি কৰিছিলে লৰ্ড কাৰ্জনে কি কৰিছিলে এটা ৰেলি এটা প্ৰসেশন এটা বিগ ৰেলি এটা অৰ্গানাইজড কৰিছিলে আৰু তাত কি কৈছিলে মুসলিম মানুহখিনিক পাৰ্টিসিপেট কৰিব কাৰণে কৈছিলে এগেইনষ্ট হিন্দুবোৰৰ এগেইনষ্টত পাৰ্টিসিপেট কৰিব কৈছিল with the help of Nawaz Salimullah Khan he tried to approach the Muslim of Bengal so hey সময়ত নৱাব আছিল বেংগলৰ কোন সালিমুল্লাহ খান আৰু এই সালিমুল্লাহ খানৰ হেল্প লৈ লৰ্ড কাৰ্জনে কি কৰিছিলে মুসলিমখিনি বেংগলৰ মুসলিমখিনিৰ ওচৰত কাক চাপিছিল he also promised to give special facility to Islam landlords so Lord Curzon কি কৈছিলে সেই সময় যিখিনি মুসলিম মানুহ মানে মাটিৰ মালিক আছিল তেওঁলোকক কৈছিলে যে মানে we will give you lots of facilities যি সুবিধা লাগে গোটেইখিনি পাই যাব Many Muslim leaders welcomed this partition of Bengal. So, যেতিয়া লোভ দিছিলে যে বহুত ধৰণৰ ফেসিলিটি দিব মুসলিম খিনিক তো মুসলিম খিনি কি হৈ গল ব্ৰিটিছৰ সাইড লৈ ললে The leaders who had believed in Lord Curzon thought that this proposal of two states would be available to fulfill the aspirations of the Muslim community. So, hey সময়ত কিছুমানে কি লৰ্ড কাৰ্জনৰ ওপৰত বিশ্বাসও আছিল আৰু তেওঁলোকে কি ভাবিছিলে যে যদি ভাঙি যায় বেংগলখন যদি সেপাৰেট হৈ যায় তেতিয়া হলে কি মুসলিমখিনি বহুত হেল্প হ'ব বুলি কিছুমান মুসলিম মানুহ ভাবিছিল আৰু they had also their vested interest and strong
temptation for self-establishment. In this way, the British created a destructive political mentality in the Muslim. So, enuka dhorone ki British bure ki korile Muslim khinir majot eta destructive mentality eta humai eta beya monobhab eta ki manhur mathat humai disil. Lord Minto became the Viceroy of India after Lord Curzon, and his declaration on 13 April 1906 indicated some special political gains to the Muslim citizens. So, Lord Minto ki huisile je Lord Curzonor pisot kon ahisile Lord Minto ki huisile India's Viceroy hoisile, thik ase. Aru Lord Minto ki koisile 13 April 1906 ot ki korisile je political gainsor, thik ase, যে তেওঁ কি কৰিছিলে যে মুসলিম খিনিক অলপমান কিবা পলিটিক্যাল সুবিধা দিয়াৰ এটা চিন্তা কৰিছিলে. হি মেড এন অফিচিয়েল ডিক্লাৰেশ্যন অফ ৰুলছ অফ এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ ৰিফৰ্ম. চ' লৰ্ড মিণ্টোৱে কি কৰিছিলে এটা ডিক্লাৰেশ্যন কৰিছিলে যে তেওঁলোকৰ আগৰ যি এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন চলাইছিলে ৰুলছ ৰেগুলেশ্যন আছে তাত অলপ চেঞ্জ কৰিব, মানে মুছলিমখিনিক অলপ ইজি কৰি দিব আৰু. After this declaration, a section of Muslim leaders were united to discuss on how the interest of Muslim would be protected in the proposed reform rule. So, jetia Lord Minto kole je ami administrative reform to olop change korim, tetia Muslim manukhini mane ekgot hol hoi bele teolokeo discuss kora arambho koril je amar ki hole bhal hobo, ta mane love hoi goisile. Discussing with William Archbold, the principal of Aligarh College, they prepared a petition. So, ki korile, hey homoji Archbold boli Aligarh University ki principal asile, taor lock kori bele taor loke hon petition bonhale. They demanded a separate electorate for the Muslim in the proposed reform. So, Muslim manukini ki petition disile, je taor lokok mane voting system jitu ase to separate kori lage. On 1st October 1906, under the leadership of Aga Khan, a representative group consisting of 35 members submitted the petition to Lord Minto at Simla. So, as a petition kon Muslim manukhini likhisile je eta separate electorate lage, hey petition kon ki korisile teoloke mane Lord Minto ki korisile joma korisile kot korisile Simla. The Viceroy assured them that the demand would be considered. So, hey, homot Lord Minto Viceroy ki koisile, hoi jabo, tumalokor demand to fulfill hobo. So, teoloke bhale paisile, teoloke bisarisile Hindu Muslim separate hok, ar Muslim kini jete nije demand korile je separately electorate lage election teoloke beleke dibo. So, teolokok logalok Lord Minto ki koise je teolokor demand to fulfill kora hobo. In such a favorable environment of loyal grace, they deeply involved in bringing the dream into reality. Aro British bure jikhini chinta korisile je bhagabo lage unity to divide kori dibo lage, to hetu ki hol je eta favorable environment hoi gol, Muslim khinik jetia love dile teoloke poti gol, aro ki hol Britishor kane rasta to khuli gol. On December 30, 1906, some educated Muslim leaders attended meeting at Dhaka Palace. The meeting was organized by Nawab Salimullah and was presided by Nawab Bikor-ul Mulk. So, ki hoise 1906 ot kisuman educated Muslims asile hikkito. So, teoloke ki korisile ekata meeting rakhisile Dhaka Palace ot, ar he meeting kon kune organize korisile সেই সময়ত নৱাব সালিমুল্লাহ আৰু মিটিংখন কোনে প্ৰিসাইড কৰিছিলে নৱাব বিকৰ-উল মুলক. In this historic session, a political organization named All India Muslim League was established. So, etue hol চাইলবা যে এই যে মিটিং হৈছিলে ঢাকা প্যালেছত, সেই ঢাকা প্যালেছত কি হৈছিলে যে এটা নতুন পলিটিক্যাল অর্গানাইজেশন এটা এস্টাবলিশড হৈছিলে, আৰু এই পলিটিক্যাল অর্গানাইজেশনখনৰ নাম কি আছিল? অল ইন্ডিয়া মুসলিম লীগ. তো নামটো কি আছিল? অল ইন্ডিয়া মুসলিম লীগ. Nawab Salimullah, who led the creation of Muslim League, declared the aims and objectives of this
newly formed political organization on that day itself. So কি হল সেই সময়ত কি নৱাব সালিমুল্লাহ কি কৰিলে যে মুসলিম লীগ অল ইন্ডিয়া মুসলিম লীগ যেটো স্টাবলিশড হল সেই মুসলিম লীগৰ কিছুমান কি আছিল যে অবজেক্টিভস আছিল কিয় ফৰ্ম কৰা হল ঠিক আছে আৰু সেই ফৰ্ম কৰা অবজেক্টিভস বুৰে সেই দিনাই ডিক্লেয়াৰ কৰিছিল মুসলিম লীগে তো ফাৰ্স্ট টু কি আছিল টু ইনক্ৰিজ দ্য সেন্স অফ লয়ালিটি অফ দ্য মুসলিম পিপল টু ব্ৰিটিছ সো ফাৰ্স্ট তেওঁলোকে প্ৰথম অবজেক্টিভটো কি লৈছিল যে তেওঁলোকৰ যেটো লয়ালিটি আছে তেওঁলোকৰ বিশ্বাস যেটো আছে সেই লয়ালিটিটো কাৰ ওপৰত হ'ব লাগিব ব্ৰিটিছ বুৰৰ ওপৰতহে হ'ব লাগিব নেক্সট টু কিপ away the British government regarding political rights and interests of the Muslim people. So Muslim people khini jikhini political right ase he right khini bikhoy ki koribo laibo British government ok jonabo lagibo. Third asile to create the sense of unity among Muslim people by removing feelings of being frightened, disgusted and terrorized. So কি কৈছিলে যে মুসলিম খিনিৰ মাজত কি কৰিব লাগিব তেওঁলোকে এটা ইউনিটি এটা ক্ৰিয়েট কৰিব লাগিব ঠিক আছে আৰু ইউনিটিটো কেনেকুৱাকৈ ক্ৰিয়েট কৰিব যে মুসলিম খিনিৰ সেই সময়ৰ মুসলিম খিনিৰ মাজত যি ব্ৰিটিছৰ প্ৰতি এটা ভয় ভাৱ আছিল বা বেয়া ভাৱ এটা আছিল সেই বস্তুটো গুছাই দিব লাগিব সো ইন শৰ্ট ক'ব পাৰো যে মুসলিম খিনি কি কৰিব লাগিব যে ব্ৰিটিছৰ লয়ালটি ব্ৰিটিছৰ ভক্ত হ'ব লাগিব বুলি কি কৰিব মানুহখিনিক অ্যাৱেৰনেছ ক্ৰিয়েট কৰিব Viceroy Lord Minto and Secretary of State for India Lord Morley expressed their satisfaction with the activities of Muslim League. So British bur bhale paise teoloke satisfied hoi goise je Muslim kin iman bhal kam kori ase. These two British officials took the opportunity of the differences of religion and opinion between Hindu and Muslim for political gains. Aru British officers bure ki je Hindu Muslimor major মানে ধৰ্মৰ মাজত বা অপিনিয়ন ঠিক আছে তেওঁলোকৰ চিন্তাধাৰাৰ মাজত যেটো ডিফাৰেন্স আছে সেই ডিফাৰেন্সটো কি লৈছে তেওঁলোকে এটা মৌকা লৈছিলে Lord Minto also planned to bring the modern groups of Congress close to British government ঠিক আছে Lord Minto again কি প্ল্যানিং কৰিছে যিখিনি কংগ্ৰেছ গ্ৰুপ আছিল সেই সময়ত সেই কংগ্ৰেছ গ্ৰুপখিনিক কি কৰিব ব্ৰিটিছ গভৰ্ণমেন্টৰ ওচৰত লৈ আহিব within a short period The Muslim-owned separate electorate through the Indian Council Act, Morley-Minto Reform 1909. So 1909 of the Morley-Minto Reform hoisile, he Morley-Minto Reformer through ki korisile Muslim burok ki kora hoisile separate electorate dia hoisile. So Muslim buro prothom demand etue asile je taunlokok separate electorate lage. So he electorate to ki kora hoisile Muslim burok dia hoisile in 1909. Sorry, more kahoy ase. So the Muslim League emerged as an active political organization opponent to Indian National Congress to be able to represent Indian Muslim. So কি যে মুসলিম লীগ যি ফৰ্ম হৈছিল ঠিক আছে সেই মুসলিম লীগটো কি হল সেই সময়ৰ কংগ্ৰেছ যি আছিল ন্যাশনাল কংগ্ৰেছ তাৰ এটা অপোনেন্ট হৈ গল অপোজিশন পাৰ্টি এটা হৈ গল একফালে ন্যাশনাল কংগ্ৰেছ থাকি গল যত বিভিন্ন ধৰণৰ জাতিৰ মানুহখিনি আছিল হিন্দু হক বা মেইনলি হিন্দুজ বুৰ বেঙ্গলিজ বুৰ ঠিক আছে সো এইবোৰ মিলি পেলাই কি ন্যাশনাল কংগ্ৰেছ কিছুমান আছিল সেই সময়ৰ কিছুমান মুছলিমো এটা দুটা আছিল কিন্তু পৰিমাণটো কম আছিল তো যে হক ন্যাশনাল কংগ্ৰেছ এটা সেপাৰেট পাৰ্টি হৈ গল আৰু ন্যাশনাল কংগ্ৰেছৰ এগেইনষ্টত এটা নতুন পাৰ্টি ফৰ্ম হল হেতু হল মুছলিম লীগ They could easily win the political rights by taking the opportunity of the loyalty to the British. So, Muslim League to keep political rights jitar easily ki hobo, jikibo paribo, kenuka ke jikibo, kantaloke Britishor proti loyal asil. This league soon became a big force to weaken the Indian National Congress. As a Muslim league jitu form hoisile, বহুত হুনকালে কি হৈ গল মানে এটা বিগ ফোর্স হৈ গল এটা ডাঙৰ পাৰ্টি এটা হৈ গল আৰু পাৰ্টি হৈ গৈ কি হল যে ইন্ডিয়ান ন্যাশনাল কংগ্ৰেছক কি শেয়াৰ পেলালে মানে পিছ পেলাই দিলে ইমান ডাঙৰ হৈ গল
In March 1910, the head office of Muslim League was transferred to Lucknow. So 1910 কি হৈছিলে মুসলিম লীগৰ যি হেডকোয়াৰ্টাৰ আছিলে হে মুসলিম লীগৰ হেডকোয়াৰ্টাৰটো ট্ৰান্সফাৰ কৰি কোট লৈ যোৱা হৈছিলে লক্ষ্ণৌত লৈ যোৱা হৈছিলে The Muslim League could not influence every section of the society. It was confined to some high-class conservative people, and when the proposal of Partition of Bengal was repealed in 1911, the importance of Muslim League declined. So, কি কৈছে যদিও বা বহুত সোনকালে মুসলিম লীগটো এটা ডাঙৰ পাৰ্টি এটা হৈ গৈছিলে তথাপিও কি মুসলিম লীগে কি যে গোটেই সেকশনৰ পিপল গোটেই সেকশন মিন্স সব মুসলিমকে ইনফ্লুয়েন্স কৰিব পৰা নাছিলে ঠিক আছে এই মুসলিম লীগৰ যেটো চিন্তা ধাৰা আছিলে ঠিক আছে এই চিন্তা ধাৰাটো অকল কিছুমান কনজাৰভেটিভ পিপল বা হাই ক্লাস পিপলৰ মাজতে মানে কনফাইন হৈ আছিল হাই ক্লাস পিপল মানে বা কনজাৰভেটিভ জনকে কিছুমান আছে নহয় ধৰ্মৰ প্ৰতি বেছি গোৰামি থাকে সো হেবোৰ মানুহৰ লোকেহে খালি মুসলিম লীগটো ৰৈ গল কিন্তু সব সেকশনৰ মানুহকে ইনফ্লুয়েন্স কৰিব পৰা নাছিলে যেনকা বহুত মুসলিম আছে যিয়ে কি মুসলিম লীগৰ এগেইনষ্টটো আছিল সেই সময়ত কি আছিল তেওঁলোকে সেপাৰেট হোৱা বিচৰা নাছিল তেওঁলোকে ইণ্ডিয়ান নেশনাল কংগ্ৰেছৰ লগতে আছিল সো যে ইণ্ডিয়াত সেই সময়ত যিমান মুসলিম আছিল বা যিমান সেকশন অফ পিপল আছে তেওঁলোকক ইনফ্লুয়েন্স কৰিব পৰা নাছিল অকল গিনাত চুনা কেইটামান মানুহকে কি কৰিব পাৰিছিল ইনফ্লুয়েন্স কৰিব পাৰিছিল আৰু যেতিয়া Partition of Bengal repeal kora hol repeal means buji paisa uthai lua hoisile 1911 tetia ki hol Muslim Leagueor jitu importance asile hetu komi gol buji paisa ne karon Indians buror agot Britishe noarile thik ase noari pelai at last এই কোৱেশ্চনটো কিন্তু আহে ঠিক আছে আহিছে যে মুসলিম লীগ কেতিয়া ৰিপিল কৰা হৈছিল উঠাই লোৱা কেতিয়া হৈছিল 1911 ত एकदम इम्पोर्टेंट क्वेश्चन মনত ৰাখিবা সো 1911 ত যেতিয়া মুসলিম লীগ উঠাই লোৱা হৈছিল তেতিয়া কি হল আলটিমেটলি মুসলিম লীগৰ কি ইম্পৰ্টেন্সটো কমি গল কমি কেনেকা গল ব্ৰিটিছ বুৰে নিজৰ ফাইদাৰ কাৰণে হে মুসলিম লীগ ফৰ্ম হ'ব দিছিলে যেতিয়া ব্ৰিটিছ বুৰৰ একো লাভে নহল ঠিক আছে তো মুসলিম লীগক ইম্পৰ্টেন্সও দিয়া বন্ধ কৰিলে After the demise of Salimullah in 1905, the conservative character of Muslim League went under tremendous change. So, যেতিয়া বেংগলৰ নবাব আছিল সালিমুল্লাহ তেওঁৰ ডেথ হল 1905 তেতিয়া কি হল মুসলিম লীগৰ যেটো এটা কনজারভেটিভ ক্যারেক্টার আছিল মানে গোৰামী এটা ক্যারেক্টার আছিল সেই ক্যারেক্টারটো কি হৈ গল একেবাৰে চেঞ্জ হৈ গল So it was like establishment of what Muslim League. So Muslim League to hame ki go paru the Muslim League to mainly Britishers bure ki Hindu Muslim unity to bhanga karne ki korisile mane start korisile ঠিক আছে আৰু কিছুমান মানুহ ইনফ্লুয়েন্স হৈ ব্ৰিটিছৰ পৰা মুসলিম লীগটো স্টাৰ্ট কৰি দিছিলে কিন্তু কি হল যেতিয়া ব্ৰিটিছ বুৰে স্বদেশী মুভমেন্টটো উঠাই ললে সো আলটিমেটলি কি হল মুসলিম লীগৰ ইম্পৰ্টেন্সটো কমি গল So next আছে Swadeshi Movement and National Congress. So Swadeshi Movement আৰু National Congress or মাজত কি আছে সোৱা Surendranath Banerjee, Bipin Chandra Pal, Aurobindo Ghosh, Ashwini Kumar Datta and many other intellectual leaders through the National Congress were able to unite people against the partition of Bengal. So ebur kisuman intellectual people asile leaders asile তেওঁলোকে কি কৰিছিলে যে এই মানুহখিনি কি কৰিছিল জিমানখিনি মানুহ আছে ইন্ডিয়ানস আছে তেওঁলোকক ইউনাইট কৰাত হেল্প কৰিছিল During 1885 to 1905 National Congress mainly concentrated on social and economic development so National Congress মানে 1885 আমি জানো 1885 তে স্টার্ট হৈছিল ইন্ডিয়ান ন্যাশনাল কংগ্রেস সো এই ন্যাশনাল কংগ্রেস কি 1885 ৰ পৰা 1905 ৰ লৈকে তেওঁলোকৰ মেইন এইম টু কি আছিল যে ইন্ডিয়াত কি কৰিব লাগে সোশ্যাল আৰু ইকোনমিক ডেভেলপমেন্টটো কৰিব লাগে But after the partition of Bengal, it could establish itself a big organization in the context of greater Indian nationalism. Kintu partition of Bengal হোৱাৰ লগালগ কি হৈ গল
যে ইণ্ডিয়ান নেশ্যনেল কংগ্ৰেছটো এটা ডাঙৰ অৰ্গেনাইজেশ্যন হৈ গ'ল ঠিক আছে প্ৰথম অৱস্থাত ইণ্ডিয়ান নেশ্যনেল কংগ্ৰেছটো ষ্টাৰ্ট হৈছিলে কিয় যে ইণ্ডিয়াখনত এটা চেঞ্জ আনিব লাগে কি চেঞ্জ ছ'চিয়েল আৰু ইকনমিক চেঞ্জ আনিব লাগে মানে মানুহখিনি ইকনমিকেলি ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট হ'ব লাগে কিন্তু যেতিয়া পাৰ্টিশ্যন অফ বেংগল হৈ গ'ল ঠিক আছে হোৱাৰ লগালগ কি হৈ গ'ল যে কংগ্ৰেছ পাৰ্টি কি হৈ গ'ল ইণ্ডিয়ান নেশ্যনেল কংগ্ৰেছটো কি হৈ গ'ল এটা ডাঙৰ অৰ্গেনাইজেশ্যন হৈ গ'ল কেনেকুৱা ডাঙৰ অৰ্গেনাইজেশ্যন হ'ল যে চব মানুহ আহি জইন কৰা হৈ গ'ল চ' আল্টিমেটলি অৰ্গেনাইজেশ্যনটো ডাঙৰ হৈ গ'ল The 19th annual session held in 1903 at Madras under the presidency of Lal Mohan Ghosh, Indian National Congress warned the government to give up the plan of partition of Bengal. So, Indian National Congress or the 19 number annual session hoisile Madras hoisile 1903. So, tat ki korisile swa Lal Mohan Ghosh ki korisile British buruk eta warning disile je partition of Bengal to কি কৰিব লাগে উঠাই দিব লাগে প্ল্যানিং টু বাদ দিব লাগে Before the implementation of Partition of Bengal, Lala Rajput Rai and Gopal Krishna Gokhale reached London on 6 July 1905 to give a representation on the behalf of National Congress to give up the plan of Partition of Bengal by the British government. So, ki Partition of Bengal nuhuar agot Lala Rajput Rai and Gopal Krishna Gokhale ki korisile Londonot goisile. Londonot goe Londonor governmentক কি কৰিছিলে পিটিশন দিছিলে যে ব্রিটিশ গভর্নমেন্টে যি ডিসিশন লৈছে পার্টিশন অফ বেঙ্গলৰ কাৰণে হেতু উঠাই লব লাগে They submitted a protest petition signed by the people of Bengal to the Secretary of State for India against the implementation of partition আৰু তেওঁলোকে কি কৰিছিলে লণ্ডনত গৈ কি কৰিছিলে চিফ সেক্ৰেটাৰী কি জমা দিছিলে যে মানুহখিনি যে সহি কৰিছিলে যে আমাক পাৰ্টিশন অফ বেংগল নালাগে অলমোস্ট কিমান কৰিছিলে 70000 এ কৰিছিলে হয় নে নাই আৰু হয়তো পিছত আৰু কৰিছে যিয়ে নহওক মানুহখিনি যি এটা সহি কৰিছিলে পিটিশনত সেই পিটিশনখন কি কৰিছিলে জমা দিছিলে Since in spite of all opposition of the Indians, the partition was implemented, the Indian National Congress had to take a strong stand against the partition. So, iman khini korar pisoto petition jama diar pasoto jetia ki korile government British government jetia partition of Bengal ki korile Bengal to bhogai dile tetia Indian National Congress ki korile je teoloke bhabile ami na ene thakile nohobo ami strong action lobo laibo British or against ami thio hobo laibo After 6 years of Swadeshi movement, the result of Partition of Bengal, the British government was compelled to go for unification of Bengal in 1911. So, Swadeshi movement ekdom long eta juddho asile, ঠিক আছে ইন্ডিয়ানস বুৰ প্ৰায় 6 to 7 years চলিছিলে আৰু ইমান দিন চলাৰ পিছত কি হল ব্ৰিটিছ বুৰে ইন্ডিয়ানস বুৰ লগত নোৱাৰিলে মিন্স কি একদম ডাইৰেক্ট এগেইনষ্টত ইমানো যাব নোৱাৰে সো যে হক আলটিমেটলি কি কৰিলে ইউনিফিকেশন কৰি দিলে কেতিয়া কৰিলে 1911 সো এই কোৱেশ্চনটো আছে তোমালোকৰ টেক্সট বুক কোৱেশ্চনটো আছে এনে আহি থাকে যে ইউনিফিকেশন অফ বেংগল টু কেতিয়া হৈছিলে 1911 This big incident brought an opportunity to the people of India to be united for freedom and self-government. The National Congress being the central force of it. So, কি হল এই ইনসিডেন্টটো কি হল যে আমাৰ ইন্ডিয়ান খিনিক এটা অপৰচুনিটি দিলে ঠিক আছে কি অপৰচুনিটি দিছে ইউনাইটেড ফৰ ফ্ৰীডম এণ্ড সেলফ গভৰ্নমেন্ট সো মানুহখিনি তেতিয়া কি গম পাই গল যে যদি ইন্ডিয়ান খিনি গুটেখিনি একলগ হৈ থাকে ঠিক আছে বা তেওঁলোকে যদি strong এটা স্ট্যান্ডত থাকে তেতিয়া হলে ফ্ৰীডম ইজ পসিবল হয় না সো মানুহখিনি মাথাত এটা ক্লিক কৰিলে কি ক্লিক কৰিলে যে আমি যদি গুটেখিনি একলগ হৈ থাকো ইউনাইটেড হৈ থাকো তেতিয়ালে ব্ৰিটিছে তেওঁলোকক একো কৰিব নোৱাৰে আৰু আলটিমেটলি তেওঁলোকে ব্ৰিটিছৰ পৰা কি ফ্ৰীডম পোৱা সম্ভৱ হ'ব এটা মানে তেওঁলোকৰ চিন্তা এটা ষ্টাৰ্ট কৰি দিলে ওকে সো নেক্সট টপিক আছে আমাৰ এন্টি মুভমেন্ট অ্যাকশন অফ দি গভৰ্নমেন্ট ঠিক আছে গভৰ্নমেন্টৰ কি অ্যাকশন লৈছিলে সো এইখিনিতে ক'ব বিচাৰো যদি মোৰ পঢ়ুৱাটো তোমালোকে ভাল পাইছা তেন্তে প্লিজ
লাইক কৰিবা, শ্বেয়াৰ কৰিবা, সাবস্ক্ৰাইব কৰিবা আৰু মোক কমেন্টৰ থ্ৰুৰে মানে জনাবা কেনেকুৱা পাইছা বা কিবা মডিফিকেশন লাগে নেকি বুজোৱা সিস্টেমটোত। সো কাইন্ডলি তোমালোকে জনাবা আৰু যদি অলৰেডি মোৰ সাবস্ক্ৰাইবাৰ হোৱা তেতিয়া হলে প্লিজ এটো শ্বেয়াৰ কৰি দিবা। So next is anti-movement actions of the government. So government iman kini hoar pisot eta last paise হয় না নাই। সো তাৰ কাৰণে কি ব্ৰিটিছে কিছুমান অ্যাকশন লৈছিলে, ঠিক আছে, কি লৈছিলে সোৱা। The British government expected support from the moderate group leaders of Congress on the issue of partition of Bengal. In order to keep these loyal leaders loyal, Lord Curzon offered them various title, post, medal, etc. So British government কি যে তেওঁলোকে এটা এক্সপেক্টেশন কৰিছিলে যে যিখিনি কংগ্ৰেছৰ লিডাৰ আছে সেই লিডাৰ্ছখিনিৰ পৰা তেওঁলোকে সাপোৰ্ট পাব বুলি আশা কৰিছিলে, ঠিক আছে। আৰু সেই সাপোৰ্টটো জিকিব কাৰণে তেওঁলোকে কি কৰিছিলে, সেই সময়ৰ লিডাৰ্ছ যিখিনি আছিলে কংগ্ৰেছৰ যিখিনি লিডাৰ্ছ আছিলে ডাঙৰ তেওঁলোকক কি কৰিছিলে, বহুত ধৰণৰ টাইটেল দিছিলে, পোষ্ট দিছিলে, মেডেল এনে দিছিলে, কাকবা ডাঙৰ পজিশনত উঠাই দিছিলে, কাকবা এনে মেডেল দিছিলে প্ৰাইজ হিচাপে, ঠিক আছে। এইটো এটা লোভ দিছিলে একচুয়ালি। The moderate Congress members were offered the post of judges in High Court, member of British Parliament, member in Viceroy Council, etc. for obtaining support towards partition. So কি কৰিছিলে, তেওঁলোকক কি পোষ্ট দিছিলে, হাই কোৰ্টৰ জাজ বনাই দিছিলে, ঠিক আছে, ডাঙৰ এডুকেটেড খিনি, ইন্টেলেকচুৱেল খিনি, বা ব্ৰিটিছ পাৰ্লিয়ামেন্টৰ মেম্বাৰ বনাইছিলে, ভাইসৰয় কাউন্সিলৰ মেম্বাৰ বনাই দিছিলে। In spite of all these policies, Curzon failed to control the anti-partition movement. So কি হল যে ইমানখিনি কৰাৰ পিছতো, ইমানখিনি লোভ দিয়াৰ পিছতো কি মানে লৰ্ড কাৰ্জনে সাকসেসফুল নহল। The firm stand of the Congress leaders like Surendra Banerjee, Gopal Krishna Gokhale against the partition of Bengal set the government into trap. So কি হল যে কংগ্ৰেছে সেই সময়ত বহুত ফাৰ্ম ষ্টেণ্ড লৈছিলে, মানে একদম না যি কৰিম মানে আমাক পাৰ্টিশন অফ বেংগল নালাগে মানে নালাগে, ইয়াত আৰু কোনো সেকেন্ড থট নাছিলে তেওঁলোকৰ, ঠিক আছে। আৰু এই যে সুৰেন্দ্ৰনাথ বেনাৰ্জী হওক, গোপাল কৃষ্ণ গোখলে হওক, তেওঁলোকে যে পাৰ্টিশন অফ বেংগলৰ এগেইনষ্টত যিটো ফাৰ্ম এটা ষ্টেণ্ড লৈছিলে, সেই ফাৰ্ম ষ্টেণ্ডে আল্টিমেটলি কি কৰিলে মানে ব্ৰিটিছবোৰক নিজৰ জালতে ফসাই দিলে। Bipin Chandra Pal urged every leader to give up and return the title, post and honors offered by the British government. So Bipin Chandra Pale ki koile, hey homo intellectual khini kole, ja mane you should return all the means medals, okay, post, title, honors offered by the British government. মানে সেই সময়ত কি কৈছিলে বিপিন চন্দ্ৰ পলে মানুহখিনি কি কৈছিলে যে ব্ৰিটিছে আমাক যি পোষ্ট দিয়ক, টাইটেল দিয়ক, মেডেল দিয়ক, গোটেইখিনি ঘূৰাই দিয়ে ব্ৰিটিছক। The first response to this was Gopal Krishna Gokhale, who returned the knighthood title to the British immediately. আৰু প্ৰথম মানুহ কোন আছিলে যোনে টাইটেলবোৰ ঘূৰাই দিছিলে, তেওঁ আছিলে গোপাল কৃষ্ণ গোখলে। আৰু গোপাল কৃষ্ণ গোখলে কি দিছিলে ব্ৰিটিছ গভৰ্ণমেণ্টে, কি টাইটেল দিছিলে, নাইটহুড, ওকে। সো নাইটহুড টাইটেল দিছিলে আৰু এই নাইটহুড টাইটেলটো তেওঁ কি কৰিছিলে, ঘূৰাই দিছিলে। সো এইখিনি আছিলে কি ব্ৰিটিছৰ কিছুমান একচুয়ালি মানে এটা কনস্পিৰেসি কৰিছিলে আৰু যে ইণ্ডিয়ানখিনিক লোভ দি পেলাই পাৰ্টিশন অফ বেংগলটো কৰিব, বাট দে ৱেৰ নট সাকসেসফুল। আৰু আমাৰ লাষ্ট টপিক আছে দ্য কন্ট্ৰিবিউশন অফ স্বদেশী মুভমেন্ট। সো স্বদেশী মুভমেন্টৰ কন্ট্ৰিবিউশন কি আছে আমাৰ ইণ্ডিয়াত, সো তাৰ বিষয়ে ইয়াত ডিসকাস কৰা হৈছে। সো কেইটা পইণ্ট আছে, 1 2 3 4 5 6 আৰু নাই, আমাৰ চেপ্টাৰটো শেষে হ'ল। সো তোমালোকে বুজোৱাটো কেনেকুৱা পাইছা মোক জনাবা, মই যদি আৰু কিবা বেলেগকে বুজাব লাগে সেইটো মই বাৰু কৰিম। আৰু ইয়াতে ক'ব বিচাৰোঁ মই এছামিছতো বুজাই দিম, আমাৰ এছামিছ মিডিয়ামৰ বহুত ল'ৰা ছোৱালী আছে, তেওঁলোকেও বিচাৰি আছে। সো মই এছামিছৰ চিৰিজো সোনকালে মানে ষ্টাৰ্ট কৰাৰ চেষ্টা কৰিম। সো কি আছিলে নেক্সট টপিকটো হ'ল দ্য কন্ট্ৰিবিউশন অফ স্বদেশী movement. So first to ki dise, the Swadeshi movement was able
to give the Indians a political knowledge regarding mass movement. Indian people learned that if the majority of the people came forward for a common cause, then the mass movement would certainly become successful. So Swadeshi movement ki korile je manukhinir majot eta political knowledge disile. ঠিক আছে কি পলিটিক্যাল নলেজ দিছিলে মানুখিনিৰ মাজত যে যদি গুটেইখিনি মানুহ যদি উলাই আহি এটা কমন কজৰ কাৰণে কিবা এটা কজৰ কাৰণে যদি গুটেইখিনি মানুহ ইউনিটাইড হৈ যায় আৰু উলাই আহে তেতিয়া হলে সেই বস্তুটো বা সেই মুভমেন্টটো সাকসেসফুল কৰাটো বহুত ইজি নেক্সট The Indian National Congress from its inception believed in peaceful demand to the British government for the development of India. So, ki hoise the Indian National Congress from its inception je prothomor pra jetiar pa form hoise tetiar prai ki believe korisile Indian National Congress je teoloke peacefully Britishor agot ki request koribo petition dibo teolokor itu eta concept asile. The Partition of Bengal brought a change in this outlook of the Congress. Kintu as a Partition of Bengal the British government korile tar pisot ki hol manukhinir majot ঠিক আছে মানুহখিনি মেইনলি কংগ্ৰেছৰ মাজত ইণ্ডিয়ান কংগ্ৰেছ খিনিৰ মাজত তেওঁলোকৰ অলপ চিন্তা ধাৰাটো চেঞ্জ হৈ গল যে অকল খালি ভিক্ষা খুজি থাকিলেই নহব The Swadeshi movement made them realize that the progress of India is possible only through mass struggle. So, তেওঁলোকে এইটো বুজি পাল যে ব্ৰিটিছৰ এগেইনষ্টত ঠিক আছে যদি তেওঁলোকে কিবা মুভমেন্ট সাকসেস কৰিব বিচাৰে তেতিয়া হলে কি গুটে মানুহখিনি কি কৰিব লাগিব মাস স্ট্ৰাগল কৰিব লাগিব এটা যুদ্ধ লাগিব লাগিব হয় না নাই তেওঁলোকৰ এগেইনষ্টত যাব লাগিব অকল তেওঁলোকৰ ওচৰত ৰিকুৱেষ্ট কৰিব পিটিশন পঠাব হেবোৰ কৰিলে নহব সেই বস্তুটো কি ইণ্ডিয়ান ন্যাশনাল কংগ্ৰেছে বুজি পাইছিলে নেক্সট আছে Reigning over the post of Viceroy, Lord Curzon declared administration and exploitation will go hand in hand. The arrogance of the imperial ruler was retaliated through the determination of Indians to boycott foreign goods, the use of local goods, and the starting of local industries. So, ki koise je Viceroy Lord Curzonor homoyt teor Viceroyshipor homoyt ki তেওঁ এটা কথা কৈছিলে যে এডমিনিষ্ট্ৰেচন আৰু এক্সপ্লয়টেচন দুটা একেলগে যাব তাৰ মানে কি তেওঁলোকে ইণ্ডিয়াখনক চলাব আৰু ইণ্ডিয়া কি কৰিব এক্সপ্লয়ট বুজি পাইছা এটা ধ্বংস কৰিব এই দুটা বস্তু তেওঁলোকে একেলগে ইণ্ডিয়াত চলাই লৈ যাব বুলি মানে ডিক্লেয়াৰ কৰিছিলে মানে লৰ্ড কাৰ্জনে কৈছিলে কিন্তু কি হল যে ইণ্ডিয়াৰ মানুহখিনি ঠিক আছে যি ডিটারমিনেশন আসিলে যে ফরেন গুডস আমি ইউজ নকৰো ওকে ফরেন গুড ইউজ নকৰো আমি ইন্ডিয়াতে যিখিনি বস্তু বনোৱা হয় হেখিনি আমি বস্তুখিনি ইউজ কৰিম বা লোকেল ইন্ডাস্ট্রি বনাম হে ডিটারমিনেন্সটো কি হৈ গল লর্ড কার্জনের যোনটো চিন্তা ধাৰা আছিলে যে এডমিনিষ্ট্রেশন আৰু এক্সপ্লয়টেশন দুটা একেলগে চলাব ইন্ডিয়াত হে বস্তুটো সাকসেসফুল নহল Therefore, Swadeshi movement will always be remembered in the history of economic and industrial development of India. And he karne যেতিয়া আমি হিস্ট্রি পঢ়িম তো আমি স্বদেশী মুভমেন্টটো আমাৰ মাইন্ডত আহিবই কিয় আহিব কাৰণ আমাৰ ইন্ডিয়া বৰ্তমান ইন্ডিয়াত যি আমি আছো এখন ডেভেলপ ইন্ডিয়াত আছো হয় না নাই সো এই যে ডেভেলপিং ইণ্ডিয়াখনত যে আমি বৰ্তমান আছো এই ডেভেলপিং ইণ্ডিয়াখন কেতিয়া ষ্টাৰ্ট হৈছিল সেই স্বদেশী মুভমেন্টৰ সময়তে ষ্টাৰ্ট হৈছিল সেই সময়ত যদি তেওঁলোকে ফৰেন গুডস বয়কট নকৰিলেহেঁতেন তেতিয়া হলে কি হল হয় আমাৰ ইয়াত নতুন ন্যাশনাল আমাৰ গভৰ্নমেন্টৰ স্কুলো নাহিল হয় মানুহখিনি ন্যাশনাল এডুকেশনো নলল হয় আৰু আমাৰ নিজস্ব কোনো ইন্ডাস্ট্ৰিও নাথাকিলহেঁতেন সো স্বদেশী মুভমেন্ট কি আমাৰ ইণ্ডিয়াৰ যেটো সেলফ ডেভেলপমেন্ট যদি আমি বা সেলফ ৰিলায়েন্স যদি আজি হৈছো সো এটো একমাত্ৰ স্বদেশী মুভমেন্টৰ কাৰণে হে হ'ব পাৰিছে নেক্সট আছে the Indians got the privilege to demand for Swaraj through the Swadeshi movement. The sense of nationalism stirred by the Swadeshi movement compelled the Indian National Congress for the first time to take the proposal for demanding Swaraj in Calcutta session in 1906 under the presidency of Dadabhai Naoroji. So ki hol
সেই সময়ত যিখিনি ইণ্ডিয়ানছ আছিলে সেই ইণ্ডিয়ানছখিনি এটা প্ৰিভিলেজ পাইছিলে প্ৰিভিলেজ মানে কি নিজকে প্ৰিভিলেজ ফিল কৰিছিলে যে তেওঁলোকে নিজৰ স্বৰাজ ঠিক আছে নিজৰ স্বাধীনতাৰ কাৰণে তেওঁলোকে কি ব্ৰিটিছৰ এগেইনষ্টত বা ব্ৰিটিছক কি বিচাৰিব পাৰিছে সেই সময়ত ব্ৰিটিছৰ এগেইনষ্টত যোৱাটো বহুত ডাঙৰ কথা হয় নে নাই সো তেওঁলোকে যে ব্ৰিটিছৰ এগেইনষ্টত গৈ স্বৰাজ বিচাৰিব পাৰিছে সো সেইটো এটা তেওঁলোকৰ কাৰণে কি আছিল এটা প্ৰাইডৰ কথা আছিল সো আৰু এই যেটো এটা ফিলিংস আহিছিলে ন্যাশনালিজমৰ যেটো এটা সেন্স আহিছিলে স্বদেশী মুভমেন্টৰ থ্ৰুৰে সো হেতু কি কৰিছিলে সো ইন্ডিয়ান ন্যাশনাল কম্পেল দ্য ইন্ডিয়ান ন্যাশনাল কংগ্ৰেছ ফৰ দ্য ফাৰ্স্ট টাইম টু টেক দ্য প্ৰপ'জাল ফৰ ডিমান্ডিং স্বৰাজ ইন দ্য কেলকাতা সেশন ইন 1906 আৰু তেওঁলোকে কি কৰিছিলে মানুহৰ মাজত যেটো এটা ন্যাশনালিজমৰ সেন্স আহিছিলে সেই সেন্সৰ কাৰণে কি ইন্ডিয়ান ন্যাশনাল কংগ্ৰেছে কি কৰিব পাইছিলে এখন পিটিশন ব্ৰিটিছক মানে জমা দিব পাৰিছিলে যে তেওঁলোকক স্বৰাজ লাগে তেওঁলোকক ফ্ৰীডম লাগে নেক্সট আছে The Swadeshi movement also attracted the women of India to the mass movement. Two incidents played great role in this regard. Every family in the Bengal province went on fast on the day when Profullo Chakki was executed. Every kitchen was closed down and all mother passed the day by morning. The second incident was the police tortured Bhupendranath Dutta, the editor of Yogantra, for his sharp criticism on the partition of Bengal. So, কি হৈছিলে যে আমি সকলোৱে জানো স্বদেশী মুভমেন্টত কি ওমেন্স বুৰ এটা ইম্পৰ্টেন্ট ৰোল প্লে কৰিছিলে হয় না তেওঁলোকো ভাল কন্ট্ৰিবিউশন কৰিছিলে আৰু কি হৈছিলে সোৱা সেই সময়ত দুটা ইনসিডেন্ট হৈছিলে ঠিক আছে কি ইনসিডেন্ট হৈছিলে সোৱা যে এটা হল প্ৰফুল্ল চকি কি কৰিছিলে পুলিশবোৰে ধৰি লৈছিলে আৰু তেতিয়া কি কৰিছিলে বেংগলত প্ৰত্যেক মানুহৰ কিচেনে বন্ধ হৈছে দ্যাট মিন্স সেই দিনা কোনো ৰান্ধা বঢ়া কৰা নাছিল ওকে নেক্সট কি কৈছে নেক্সট ইনসিডেন্ট কি হৈছিলে ভূপেন্দ্ৰনাথ দত্ত তেওঁ কোন আছিল এডিটৰ অফ যুগান্তৰ আছিল যুগান্তৰ actually Bengali মানে pronunciation সাগে যুগান্তৰ হ'ব সো কি আছিল হেই যুগান্তৰৰ কি এডিটৰক কি কৰিছিলে ব্ৰিটিছ বুৰে ধৰি ব্ৰিটিছাৰছে কি কৰিছিল তাক এৰেষ্ট কৰিছিল ঠিক আছে আৰু তাক এৰেষ্ট কৰাৰ লগালগ কি হৈছিল যে হেই দিনটো কি মানে হেই দিনা কি his mother Bhubaneswari Devi called the women for mass movement instead of weeping for the incident. So, তেওঁৰ মাকে কি কৈছিলে যে কান্দি থকাতকে বেটাৰ আমি গুটে মাইকি খিনি উলাই পেলাই কি কৰিব লাগে মাস মুভমেন্ট কৰিব লাগে Thousands of women came out to join the movement. So, আৰু হেই তেওঁৰ কথা শুনি পেলাই কি হল ওমেন্স বুৰ জিমান ওমেন আছিলে সেই গুটেইবোৰ ওমেন্স বুৰ কি হৈ গল মুভমেন্টত জয়েন কৰিলে নেক্সট আছে The Swadeshi movement also gave birth to armed movement. The tendency to resort to violent method occurred in some section of activists. So Swadeshi movement অকল মানে এburote নহয় আৰু এটা কন্ট্ৰিবিউশন কৰিছিল এটো হল আর্ম মুভমেন্ট মানে অলপ বন্দুক সন্দুক লয়ও তেওঁলোকে কি হৈছিল এটা নতুন এটা সেকশন অফ পিপলও জন্মিছিল ঠিক আছে এটা সেকশনৰ মানুহ কি আছিল যে আমি না আমাৰ কথা যদি ব্ৰিটিছাৰছে নহনে তেতিয়ালে আমি যুদ্ধত নামি যাম আৰু বোমা বাৰুদ লৈ পেলাই যুদ্ধ কৰিব ঠিক আছে সো এইবোৰ আছিল কি কিছুমান কন্ট্ৰিবিউশন অফ স্বদেশী মুভমেন্ট যে স্বদেশী মুভমেন্ট হোৱাৰ কাৰণে কি হল কি কন্ট্ৰিবিউশন হল সো এই 6টা পইণ্ট মানে ইয়াত দিয়া আছে সো তোমালোকৰ কোৱেশ্চনো আছে কন্ট্ৰিবিউশন অফ স্বদেশী মুভমেন্ট ঠিক আছে সো ইয়াৰে পইণ্টছ খিনি লিখিবা অলপ সৰুকে লিখিলে হল কাটি পেলাই মই তোমালোকক নোটছ খিনিও আপলোড কৰি দিম সো নোটছ খিনি চাই লবা তাত ধুনিয়াকে থাকিব সো The decision to repeal the partition of Bengal clearly showed the defeat and discontentment of the British government. So, partition of Bengal jetia
উঠাই ললে ব্ৰিটিছ গভৰ্ণমেণ্টে সো এইটো কি দেখুৱালে যে ব্ৰিটিছ গভৰ্ণমেণ্টে একচুৱেলি ইণ্ডিয়ানছবোৰৰ লগত ডিফিট হৈছে হাৰি গৈছিল ইণ্ডিয়ানছৰ লগত The success story of Swadeshi movement inspired the thousands to join and strengthen the national freedom struggle by Mahatma Gandhi so success jitu success story ase thik ase so a success story of Swadeshi movement to inspired by whom by Mahatma Gandhi Indians buro ki korisile inspired korisile je taoloke ki koribo lage national freedom struggle join koribo lage aru etu eta shoktihali banabo lage the success of anti partition movement will ever remain as an important event in the history of freedom struggle of India so is a partition movement or against jitu eta movement eta start hoisile thik ase he movement to ki amar Indian history eta important event ba eta important chapter hisabe sirodin ki roi jabo kyo roi jabo karon etue amar Indian first ki asile eta Britishor against eta movement asile ar ei movement to ki isle successful hoisile ঠিক আছে ব্ৰিটিছৰ এগেইনষ্টত কি কৰা মুভমেন্ট আছিল আৰু জিটো মুভমেন্ট কি মানুহখিনি সাকসেস হৈছিল আৰু এই সাকসেসফুলটোৱে মানে এই যে সাকসেস হৈছিল এই সাকসেসটোৱে কি কৰিছিল আমাৰ ইন্ডিয়ানছখিনি ইন্ডিপেন্ডেন্ট হোৱাৰ কাৰণে বিচৰাৰ কাৰণে এটা ৰাস্তা খুলি দিছিল ঠিক আছে তো ইন্ডিয়ানছখিনি গম পাই গল যদি আমি গোটেইখিনি লক লাগি যদি এবাৰ আমি ব্ৰিটিছৰ পৰা যদি ফ্ৰীডম বিচাৰিব পাৰো তেতিয়া হলে আমি নিশ্চয় সাকসেস হ'ম সো এই কাৰণে স্বদেশী মুভমেন্টক কি কোৱা হয় এটা ইম্পৰ্টেন্ট হিষ্টৰিক ইভেন্ট বুলি কোৱা হয় সো এইখিনি আছিল আমাৰ কি আজি চেপ্টাৰটো ইয়াৰ টক সামাৰি আছে সো কোৱেশ্চন এনসাৰ খিনি So short question kini I think tumaloke pai jaba in which viceroy's time did the partition of Bengal take place so it Lord Curzon hobo on which date 1905 did the partition of Bengal came into force so it frontot ase moi sai pelai eku nai moi tumar question answer kini di dim so tumaloke ebar nije chapter bur ebar reading eta diba তোমালোকৰ হেল্প হ'ব ইনসাইড কোৱেশ্চন থাকিলেও তোমালোকে পাই যাবা আৰু জিমান পাৰা শৰ্ট কোৱেশ্চন খিনি নিজে লিখিবলৈ চেষ্টা কৰিবা ওকে আৰু মই তোমালোকক দিও দিম বাৰু শৰ্ট হক লং হক গোটেইখিনি দি দিম সো আশা কৰিছো তোমালোকে ভিডিওটো চাই ভাল পাইছা আৰু যদি কিবা অলপ চেঞ্জ লাগে তেন্তে মোক কমেন্টৰ থ্ৰুৰে জনাবা আৰু মই আসামিজ সেকশন বা আসামিজ পাৰ্ট 2 মই হুনকালে লৈ আহিব চেষ্টা কৰিম সো টিল দেন টেক কেয়াৰ Have a nice day. Thank you.